Tuni a ding a, i hun di zat khawm ding a, i gelsa bang tu a hun nanung tan buaina dang om hetlou in Pathian hon pia kipahhuai sa mahmah. I masa in Pathian tung a kipahthu gen nawn uh ahi. I a tut bang leh gimhuai thou ahi a, kikhopna khat den a i gensa bangin dakkar 2 sung khawng kikhawm tou zel hi a. Gim tawl i chih chiang a hong piang pan di hi a, tuni panpan hi a, zing chiang om lai, zing hal, ni nih hoih mahmah om lai. Huai hun ah Toupa kha houpihna i tan theihna dingin a, i hun i sen zek a ngai a, tha i sen zek a ngai a, i hun piakte a thotlouhna dingin a na kilan kawmkawm dingin a thakthak in Pathian min in ka hon ngen ahi. Tuni takin a, hotdamlouh a poi di dan, hotdamlouh a lauhuai dan. Tua Jesu Khrist hondampa sang khaloute, rapture hun a Jesu Khrist hondampa sangte lak tou a om lai un a, piangthak loute'n bangteng tuak di ua, rapture a lak tou a om khaloute'n bangteng thuak dek ua chih hi Pathian thangpaihna hong tung di. Isai, lou zen, i Johan, Pathian in a na muhsak Kilakna laibu pumpi gen sawm ka hi a. Himahleh a Laisiangthoute tam hon sim hetlou di ka hi a. Kilakna Laisiangthou pumpi ka hon gen di a, huai thil tung di hileh, tua ka hon gen zoh chiang Kilakna pumpi sim thak leu chin theisiam pan di na hi uh. A vekin ka gen buching, ka gen kim man kei dia. Hileh, hiai a kigente Kilakna Laisiangthou i sim chiangin a, i genkholhna thu ahi a. A tangtung sa bangzah em a om a, tangtung nailou a tamzaw ahi a. Kilakna Laisiangthou toh kisai i study ka neih lai un a, tua subject a ka tawi khak lai un a, ngaihtuahna hon khoih kha mahmah tua Isai in a mengmuh, lou zen, Johan in a mengmuh, tunglam ka dak tou leh khaukhup bangbang a leng ka mu a, a tolam ah, a meilam ah meikhu, meikuang toh kithuah a pawt a, tua meikuang in tuipi a deng kha, tuipi seh thum suah seh khat a kang chih khawng a gen a. Ahihleh khaukhup huchi tel in a lauhuai di hia chih kha ngaihtuahna om sek. Laisiangthou zil lai in a ka teacher te uh khat, ka lecturer te uh khat ka dot la. Tua khaukhup a chih bang gen nai di aw chih khawng ka dot uleh, aman leh a ngaihtuahna, tunung chiang a kidouna lenna khawng dite kha Johan Pathian in a na musak in chin. Amah hun lai a lenna chih khawng om la lou ziak a a tam zat di omlou in chin, khaukhup bangbang chi hi di, chi a gen a om ka sa mahmah. Tunung chia thil tung di tengteng Pathian Johan musak vek. A kum, a kim sipsip in chu ka, a musak din ka ging kei a, bangzah hiam a na musak ahi a. Huaiziak hangsan tak a kon gen ngam dek ahi, tunung chia thil tung di mahleh. A tung nailou ahi a, nang muhkholhna nei maw non chih uleh ka mukhol tuan kei a, hileh Pathian in Johan a na musak, a na lah, piangthakte tan di leh piangthakloute tan di tamtak a na muhsakte tuni a gen lawk sawm hi a. Tua akipan Laisiangthou a takna, huan a pianthak hamphathuai di ahihdan, pianthak louh chizauhuai mulkimhuai di ahihdan, tuni taklam a gen khawm dia kisa i hi. Lungsim pe nawn in a kisa leng ka ut ahi. Chih nai pai dia. Din a Laisiangthou sim dia kon piakte lak a khatna pen Kilakna bung 1 tang 3-na. Hiai ka hon taklang a sim khawm leng ka ut ahi. I sim khawm vek ua. Khat, nih, thum. Hiai genkholhna thute sim a, genkholhna thute za a, huai a thil kigelhte zuite tuh a hampha uhi, a hun a nai ta ngal a. Huan a khat pen i sim khawm lai dia. Kilakna bung 1 tang 19-na, khat, nih, thum. Huaiziakin na thil muhsate leh thil om lelte leh tunung a thil hong om dite gelh in. Hiai kha Pathian in Johan a na sawlna thu ahi. Hiai a i lungsim in a piak pah dia deihhuai ka sak hi. Kon thugen dek, a lim toh kon thuah dia, a bung a tang toh kon thuah dia, kei thu hilou a, Pathian in Johan a muhsak, huai thu gen dek hi a. Johan hi Jesu nungzuite lak a khat ahi, it Johan a kichi zomah. Bangziak a it Johan kichi ahi dia aw chih hi ngaihdan tuamtuam tampi a om a. Hileh khenkhat in a genna uah, om ka sak mahmah, Johan in kha Jesu it petmah, ngai petmah hi mai. I chia vak khawm, kithuah khawm, mun khat khawng a khawl chia leh Jesu het khalou, tu theilou ahi chi tel dan uh ahi. It, chih tak a it, mi hampha mahmah ahi a Johan. Chih lai in a Johan hi a thupina diak nawn kha, Jesu van a a paisan nungin Jesu tanchin a gen ua, Johan te, Peter te, nungzuite'n a gen ua. Huchih lai in a, tua Jesu Khrist tanchin gen a om ziak un mat in a om ua, suangkulh tanpha khum in a om ua, thah dia vau bang in a om ua. A diakin Johan, hiai thu na gen lai di hia, na gen lai di leh hon that di ung a, na gen nawn kei di leh hon suaktasak di a chih lai in Johan in a dawnna, ka mit a ka muh, ka bil a ka zak, gen lou in ka om thei kei, chi tel dan ahi. Jesu toh kisai a mit tak, a taktak a a mit a, natural eye chi a, tua a mit taktak a Jesu mu a, a khut a lawng kha a, a tanchin a zak kia hilou a, amah amah toh kithuah, huai Jesu gupta ka hi, chi a, a gupna thu ahi a. Huan a Jesu nungzui 12te toh kisai in a, a sih dan khawng uh mulkimhuai thei mahmah ahi a. A diakin Marka bang a sihna, sakol khat a kaisak ua, a khut tegel ah suang ham lak ah a kai ua, a vunte chia kitol mai. Huan a Johan, tua i gen dek pa Johan hi sathau suang sou vitvit un bel lianpi ah huai sung ah si dia khiak uh. Leh Pathian in kithuahpih dia na si lou. Huai zoh nungin a man nawn ua, na gen lai dia, na gen lai di leh hon that di ung a, na gen nawn kei di leh kon suaktasak di uh a chih lai in, gen lou om theilou a chih takin a, ngaihdan khat a nei ua. Hiai mipa midang lak a i khah zan leh Jesu gumtu a zuitu tam deuhdeuh dia chih ziak un Patmos Island ah, tuikulh gam ah, kuamah kiang a Pathian thu gen thei nawnlou din a khum uh ahi. A lamdang mahmah chu Patmos tuikulh gam ah island a khum in a om a, kuamah kiang a Pathian thu a gen thei nawn kei a, kham in a om ziakin a, a gen thei kei hi leh lamdang mahmah. Huai Patmos tuikulh gam a om lai in a, kuamah kiang Pathian thu gen thei kei leh leh, Pathian a kiang ah a kilak a, hiai genkholhna thute a musak a. Kuamah kiang Pathian thu gen thei kei na, tuni takin Johan in thu a gen dek. Pathian thu dal vual hilou chihna ahi. Dal a sawm ua, huan a i Bible kha a khang, a khang a kumpite'n a dal sawm in a, halmang sawm in koihdap a sawm ua, huchi chiang tam deuhdeuh a kiprint khia, Pathian thu kichi, chikmah chia dal zoh ngei ahi kei di chih chiang mahmah ahi. Johan kha tua Patmos tuikulh gam a khum a om a, Pathian thu gen thei nawnlou dia om lai in a, Pathian a kiang ah kilak a, van kihong a musak a, huan a tunung chiang a, tribulation i chiam gimthuakna kum 7 hun sung a thil tung dite a mukhawlsak vek. Huai a muhkholh thu zuau tel lou, a tangtung nailou, ahihziak a hong tung di, tuni hangsan tak a gen khe ngam i hi. I Laisiangthou simna, hiai genkholhna thute sim a, genkholhna thute za a, huai a thil kigelhte zuite chu a hampha uhi, a ziak ahihleh, a hun a nai ta. Ngai de leh, a hun a nai ta chih bang hun ahi ta i chih leh, gingtute laktouhna di hun den a i gen, gingtute laktouhna di hun a nai a, huan a ginglou piangthakloute, tua genkholhna sung a kigelh a gawtna tung dite a nai tak ziakin, hiai kilakna tunung chia thil tung di genkholhna thu sim a za a zuite mi hampha hi chih thou dan hi. Ahihleh hiai apan a i muh theih khat om nawn khat chu, Pathian thu kichi sim kia a hun kei a, zak tan kia leh hun kei a, zui a ngai chihna. I gam sung a i mi sate lak ah, kei tel in a kuakua i poimoh chu, Pathian thu, Pathian hehpihna ziakin i za mun ta. Khenkhat bangin sim leh i sim zeuhzeuh, i sim mun thou leh om ta. Huchih lai in a practical a a zui tawm mahmah ziakin buai hi. Huaiziakin a hiai genkholhna thu Johan in ana gen chiang tak a a muh, Pathian in a muhsak hi lai. Aman a mengmuh maimai a, thil tuamtuam hong kilak a ngaihtuahna, i buai mahmah a chih a muh chihte lou, Pathian in tup nei a ana muhsak, nang leh kei a dia vauhilhna dia Toupa'n a vanzat ahi. Huaiziakin a hiai thu tuni sut khawm nawn dia kisa hi a, poimoh lou mahmah hi chih lungsim in ngaihtuah leng uthuai ka sa. Huan a hiai a kigelh dan en leuchin, grammar siamte khawng bangin a past, present, future. En leh a, huaiziakin na thil muhsa, hun paisa kon muhsakte leh gelh inla, huan a tu lellel a om na muhte leh gelh inla, huan a future, tunung a thil hong tung di ka hon muhsakte leh gelh khe vek in. Chia Johan Pathian in ana sawlna thu ahi a. Hun paisa a a muhte leh hon gelh a, amah hun a a muh lellelte leh gelh a, tunung chiang a piangthakloute bangchi di uh, piangthakte bangchi di uh, thil hong tung dia gelhsak thute sut khawm di a kisa hi. Thutak zuau tel lou, Laisiangthou in chiang tak a gelh ahi. Chih ni en dia, Kilakna bung 5-na tang 1 akipan tang 4, a Laisiangthou hichi'n kon gen dia. Kilakna bung 5 a kipan in a bung 20 tan chin gelh leu chin a sung a uap kha vek di i mai. Bung bung ai chia tangtang a na gelh uleh gelh di tam hong tam deuh ziak in a. Ka hon gensa bang in a Kilakna bung 1 apan na sim suk uleh saptuam sagihte hon gen suksuk dia, huai saptuam sagihte ban ah tunung chia thil tung dite Pathian in Johan a na muhsak a hong kipan kei di hi. En a leh hiah Johan in hiai in chi tai ve, tua Patmos Island tuikulh gam a ka om lai in a ka dak tou leh chi ve, tunglam ka dak tou leh, a bung a tangte kisim man lou, van kihong ka mu a, huan laltutphah tung a tupa khut taklam ah laibu a sunglam leh a polam kigelh chiamtehna sagih a kichiamteh ka mu ta. Huai laibu hong thei hiam, a tung en thei kuamah om kei. Hiai teng a muh chiang a laibu zial. Ei laibu khong chu nuam ta a phen thoh ziau e, nidang a tin savun khong peuh a zang ua. Zial vitvet di ua sim nop chiang non phel di ua sim zoh chiang a chia zial nawn. Huai laibu kizial. A tung a mun sagih a kisil kichiamteh ka mu chi. Ahihleh hiai laibu kizial kha, hiai a cheptehna sagihte Jesu'n phel ngeingei leh leitung a Pathian gawtna tung geigei di. Johan in a, tua Patmos Island tuikulh gam a ka om lai in, tua tunglam ka et tou leh van kihong ka mu a, huan a upa 12te tu ka mu a, a lai ah vaihawmtu Pathian mu hi din ka gingta a, huchia ka muh lai in a chiamtehna sagih laibu zial ka mu a, hileh huai chiamtehna sagihte kuamah in a phel thei kei chia kap dan e. Huchia kah leh, hiai upa 12te lak a khat a va kum suk a, Johan kiang ah Patmos Island ah a va kum suk a, hiai va gen ahi. Johan, kap ken. Humpinelkai, Juda nam a David zung in laibu tuh hong thei ding leh, huai a chiamtehna sagihte phel thei ding in a vualzou ta, va chi. En leh hiai kha Jesu cross a sih dek lai in a, a gen nop tampi om a, huaite lak a khat, zoh ahi ta, chi'n a kikou a. Bang a genna? Mihing leh Pathian i kizop nawn theihna dia sep di bawl di tengteng ka zou khin ta a chihna leh hia, huan a gen khiak nop khat tuh, hiai chiamtehna sagihte phel thei ding in ka vualzou ta a chihna hi. Ahihleh na ngaihtuah leh, kum 2000 val pai ta a, hiai chiamtehna sagihte phel thei dia vualzou pan bangziak a tuni tan a phel lou ahi diam? A ziak khat om chihna hi. A ziak bang hiam i chih leh, ngai leh hiai chiamtehna sagihte kiphel ngeingei leh Pathian in a thangpaihna leitung a tun dia i ziak in a, leitung a gingtute a ki om lai ziak a kiphel lou maimai. A phel di pa leh phel thei dia vualzawhna ngah ta. A laibu zial leh phel thei dia mansa. Hileh tutan a kiphel lou. Bang ziak a i chih leh, a mi siangthoute hong lakkhiak nailou ziak. Rapture tung e la, den a kon gen rapture toh kisai. Rapture tung e la mi siangthoute tunglam a lak tou in om ngeingei leh, Jesu'n hiai chiamtehna sagihte khat khat a phel di dan a nei. En aw, hiai hon gen a, Johan kap ken, humpinelkai a chi a, ei pau in lion. Ei pau a lion chih leh chiang zaw maw. Humpinelkai, khatveivei chia kichi a. Kua genna i chih leh Jesu gen ahi a. Khatveivei chiang in a belamnou a chi a. Ka gen leh ka lungsim hong suak khat om hi bang. Foreign a ka thugenna khat kon gen nawn dek. Ai chihna. Tedim pau ngen a va gen, ka message di tengteng Tedim pau a bawl vek. Namtuam in hon chial leh amau pau a kisa khol ek ka hi a sek in a. Tedim pau a gen, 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 gen ka kisak leh, pite khat hon ngaihnat luat ziak a hong chiamnuih den khat kikhop tawp teng a. Sia aw, na thugenna a belamnou na chih bang na genna hi peuhmah hia? Aw, Tedim pau ka zang kha kei, tunou ka chihna ahi ve, ka chih leh, a tua chi pah leh chin a telsiam pah di ka hi ve leh, ang chi chi. Ken leh ana chiamnuih nga. Kou lam a tu ka chihte uh lou khohna ka zat uh ahi ve, ka chih leh, kou zong belam mu ngei peuhmah kei ung e sia, ang chi maw. Amau leh belam mu ngei lou, chi dan ahi a, zawksa hong gen gen. Nidang a, Tedim mi ka Bible zilpih mi nih, Coimbatore a ka ompih, tun a nih un USA tung ua. Nal ka zang mahmah. Ei, i Bible uh kha huai lui pen huan chih tam lou mahmah in chin ka lawmpa Pauliansang in, Lawmthang, na huan bu sim nawn ta ni ei, ang chi deuh gige maw. Na huan bu. I Bible ah huan, huan, huan chih tam lou mahmah chia huan bu huan chih sak uh hi maw. Zawk sa. Ngai leh hiai ah, upa 12te laka khat va kum suk in chin Johan kiang, Johan kap ken. Na laibu uh humpinelkai David zung a, David nam a mi khat in a ut hun hun a phel thei ta hi a chi a. Huai kha kua dang a gen nailou in Jesu a gen nai ve. Naute Jesu in maw hiai cheptehna sagihte phel thei a ut hun hun a. Hileh tu tan a bangziak a phel lou. Ziak den in i gen khin ta. Hong kiphel chia bang om dia chi. Pathian in Johan a muh kholsak. Huaite en dia. Khatna i chi ni en ding. Cheptehna sagihte khat apan in sagih tan Jesu in phel thei chih lai in a phel chiang hiai i chi ni omsak dia. Hiai ah leitung lem i omsak dia. Kilakna bung 6 tang 1 apan tang 2 tung suk ta hi mai. Bung 20 tan gen suk dia kisa ka hi a. Tua bung 6 tang 1 leh tang 2 hong tung. En a leh hiai ah. Den a i gen i sut zopna leh kawm in a. Hiai thil a tun ma deuh in leitung ah rapture tung di. Hiai thil a tun ma deuh in leitung ah rapture a tung dia, hiai khovel a teng nawnlou din piangthakte, gingtute, tunglam ah rapture lak tou in om dia, lak tou a i om phetphet chiangin, na ngai leh, Antichrist kichi khovel a problem teng a solve theitu di, a handle thei din Antichrist in vai a hawm toh kiton in, ngai leh, Jesu in hiaite khat khat in a phel ding. Khatna hon phel chia bang hong tung dia, i chih leh en a leh. Khatna hon phel chia maw, Antichrist kichi hong pawt kei. I chia kigelh i vo i Bible ah. Sakol kang leh a tunga tupa thalpeu tawi ka mu ta, vualzou kawm leh vualzou zel dingin a hong pai khe ta. En a leh hiai ah. A khatna Jesu in hon phel chiang a, sakol kang a tuang mi khat. Amah chu Antichrist kichi hong pawt khe ding a, vualzou kawm leh vualzou zel din hong pawt khia. Leitung pumpi amah support tu di a zong dia, leitung pumpi in amah a zui di uh. En leu chin, tua ken a process pai ahi chih dan kei ve khovel, i et leh. One world government chih hi mai ve leitung in a tangkoupih uh. Leitung pumpi government khat nuai a om ta hen chih, a ziak chu, buaina haksatna tuak a om chiang a, i pankhawm theihna di, i ki unite, i unity a i om theihna di chih, a solve theihna di om nawnlou chin kumpi khat in ding leng leitung pumpi vaihawmna nuam te hi chih kha, one world government chih kha tangkoupih uh ahi a. Tu leh gingtute om sung chu one world government in om din ka ging kei a. Piangthakte lakkhiak tou un om leh ut leh ut louh hilou a, government khat nuai om dia, a vaihawmtu di Antichrist chihna hi. Tua khovel in huai tangkoupih mai. Hithei dinmun hi gige. Hiai Antichrist a hong pawt chiang in a, ngai leh aman michih password a pe dia, 666 a pe chiat dia, ngai leh, huai 666 number neite chu Setan number chiamtehna ahi a, a neiloute'n a thil neih uh leh zuak theilou di, a poimoh leh lei theilou di. En leh chin a process tua nak pai lou tel, Aadhaar card a kipan leh thei mai. Aadhaar card kha number 666 ahi ka chi kei a, hileh number 666 a pawt theihna dia a process tua pai tou hi tai. En en leng a nak dik khiak dan Laisiangthou in a gen zui zui. En khatvei thu a. Number 666 Setan number a deihdeih. Chi hong kihawm di sak leh teuh leh. Chi pai tou tou, pai tou tou. Ut leh ut louh thu hilou a. A sunga om khate'n lak khak ngai di ahi dan hi. Tu bang leh Aadhaar card lou a thil kha sai theih nawnlou i sim mai. Huai dan in a. Panpihna a ngah dite veng khong bang a leh maw, village authority te'n panpihna zekzek a hawm di chia leh Aadhaar card tawi ngai ta. Tunung chiang a gingtute lak tou un om leng, a password a kibang kizang khawm di chin number 666 kizang khawm vek. Baihlam taka huai hun tung ding. Huai zoh chiang a nihna Jesu in hon phel nawn dia. A nihna hon phel chiang leitung a bang hong tung dia i chih leh, na en nawn dia leh. A nihna hon phel phel toh kiton in a. Sakol san khat a tuang. Mi khat a hong pawt khia, mihingte amau leh amau a kithah tuah theihna din leitung a lemna leh muanna tengteng a la khe vek. Kidouna thupi tak mai om di chihna hi khovel. En ve hiai hun a chu, mou in a nu a dou dia, tekpi in a mou a dou dia, pa ta kidou dia, nam leh nam a kidou dia, gam leh gam a kidou dia, leitung pumpi kidouna a buai zak di chihna hi ken chu mu ut vang lak kei. Pathian in hon ensak leh uthuai ka sa leitung kidouna, hileh tel khak bel a uthuai kei a. Tua ken ka gintak mou dan in a, galvan i India lel a leh hi, USA, China hi ta leh, a budget hon bawl bawl un chin China bang a 60% kha weapon chi zen ni galvan bawlna dia a seh khiak uh hi ta. USA kha tua sa. India leh 40% ahi lai in ka thei. Ngai leh sum a tangpi a, a percent dan bang a leh, galvan kisakkholhna toh kisai a, percent sang lou mahmah tam deuhdeuh lai di, hileh huai a kidounate a taktak a hong kizat khiakna di, hiai hun a. Tu bang a leh maw, en ve, nuclear toh kisai a kivauna om toutou in chin. Gingtute leitung a om lai leh chu bangzah hiam leh hong kizang din ka ging a, hileh tunglam a lak tou in om ngeingei leh tuate kizang dia ken chu gingta. Kinak zat lou di mai. Huai dia Pathian in leitung kha sakhawl sak hi din ka gingta. Huaiziakin a, gal pian theihna di toh kisai khong tuate gen man vek lou ka hih ziakin, hiai neuchik in kon gen a, leitung maw muanna bitna kichi om thei di vual hi nawnlou. Laisiangthou leh gen, lemna muanna a chih lai in, a tung a thakhat in manthatna hong tung dia chi hon gen in chin, lemna thu gen gen i gen tam peuh leh lemlouhna hi mai. En ve, ei tenna India, China, Pakistan i chihte bang leh a kingi khi den mai maw. Ni khat ni chiang chu puak zak teitei di mai. A ziak Laisiangthou in leh na gen mah in chin. Suahlam kumpite hong kuan di ua chih khong gen. Suahlam kumpi chih kha China, India, Vietnam i chihte, Korea i chihte, suahlam kumpite a. Hiaite pangkhawm in hong kuan di ua, Israel gam a dou di ua, huai a hong kuanna ua a daltu, ngai leh, a daltu tua Euphrates lui pen hihkang in a om di chi den chia a mun di i lak nawn dia. Leitung chu buai zak di. Huai hun a taktak a hong kizatna di gingtute tunglam a lak tou hong khit chiang. Hamphathuai mahmah chu Jesu Khrist hondampa sangte adia bangmah lunghihmohna di omlou a. Hiaite tun ma hon hemkhe di ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Hamphathuai chi thou e. A ban ah hiai teng zoh chiah a thumna Jesu in hon phel nawn di. En a leh a thumna hon phel chiah leitung a bang hong tung dia i chih leh, sakol vom khat a kipan in mi khat, sakol vom a tuang mi khat koi a kipan a theihlouh a hong pawt khia, a khut in bukna phala a tawi. Phala i chih ser in bukna. Van i lei dek chiang a, meh di khong i lei dek chiang bukna ser tena. Huai bang ziak a a khut a hiai mipa'n tawi a i chih leh maw, leitung a kialna kiak lou mahmah in chin, pasal hat mahmah khat in nasem a a kilawh leh amah khamkhop di tehsak detdet di un chia pe dek. En a leh a lou theilou ve, chia kizuih tou. Antichrist hong piang dia, leitung a huai ziak, huai zoh chiah galpi hong piang dia, kidouna huaise lou mahmah huchiin a leitung a kial thupi tak ke dek. Gal om nak leh chu a next kial hi mai. Huaiziakin a, hiaite Laisiangthou in gen sa ziakin Johan in i chian che ve. Huaiziakin hiai thute sim a, hiai thute za a, hiai thute a taktak a zuite mi hampha hi, a ziak hiaite hong tunna di nai ta hi, chi dan hi. Nai ta hi. Ni khat in kiging gige in om un, na kigin louh lai in hong pai di ahi. Chih Laisiangthou a kigelh uh chia leh kigin thaman omlou hilou di. Kigin louh lai hong pai di thouthou. Ka gen a Laisiangthou kha huai dan hilou in chin kiging un. A ready sa in om un. Tua dan ahihkeileh hong pai phut thei ahi. Kikhel thei ahi a chih nopna ahi a. Huaiziakin a hiai thute kigen khol sa ziak a tung taktak di ziakin bangchi hun in, bangchi zah in hon naih, hon neh chih zaw ka gen thei kei a. Hilele khovel paidan i et leh hon neh lam chu hi peuhmah ta. Huaiziakin i maban pianthak louh kichi limchi lou lou mahmah. Ban ah hiai teng zoh chiang a Pathian a thangpaihna tawp tuan dek lou ahih chiangin a, a lina hon phel nawn a. A lina hon phel chiang bang hong tung dia i chih leh, en nawn di ua leh. Sakol a color gen ahi, dang a min sihna ahi a, huan misi khua toh a kizui uh. Sihna thu kia kiza di chi ve leitung. Etsakna dingin a, Japan a zinling ziakin hiai zah mi a si a, USA huihpi in hiai zah si a, India hiai zah, a lakh a sim, a crore a sim, a million a sim, hiai gam a, huai gam a, chi sihna thu kia kiza di tua kha, huai a taktak a, a tangtun theihna dia, leitung news en leu chin sihna thu tam zaw sim e maw ta. Sihna thu kia mai, sihna thu kia. Hiaite khong mah leh maw, lamdang kisa lou di tua dan ahih chiang pai toutou lel di na, huai a mi lakh khat a si, huai a crore khat a si. Ahi di mah khong kikoih hiauhiau di lai hilele, Laisiangthou zuizui lak hi. Huaiziak a sihna thu kia kiza di, nang na si kha diam ka thei kei. Hichi'n kon gen ta di leh den a i zop khawm nai na. Hiai gawtnate ziak a na sih baih leh, hiai sa haksa zaw, Hades, gawtmun masa na pai ding lai. Ahi a, na sih kei leh Pathian thangpaihna a lauhuai zaw, a mulkimhuai zaw, thuak toutou, thuak toutou lai di, piangthak loute'n huai dan a maban uh om ahih ziakin, ken chu pianthak mah poimoh ka sa pen. Pianthak lou khak lauhuai. Kei bang ta thum ka nei a, ka tate a dia leh poimoh ngaih, ka poimoh ngaih penpen chu pianthakna mai, kum khat a khatvei bek hotdamna thu ka genpih ahi a. Nikum in ahihleh, kei kiang ka genpih sa in chin heutupa lian ding toh ni nih hun ka sep a, ding ka tate hoihtakin hon houpih in. Ka chiang tuh a chi ua, hileleh, a mi a tuam chiang a muhdan leh tuam. Kum khat a khatvei bek hotdamna thu genpih teitei di chih kha ka sawm ahih ziakin tu tanin ka hih thei ta di. Huaiziak hotdam a omlou kha du lauhuai lou mahmah. Tua leh ka pa toh plan khat ka bawl khawm uh ahi a. Kum thak ni in a family crusade nei di, camp nei di. December kha chiang ka chih leh ka pa'n hilou e, sawt lua, June kha chiang a chi a, kei chu thugen di lei lou. Kei kha a tuanvai pang din, ka ute innkuan, ka naute innkuan, ka nu, ka sanggam numeite innkuan, ka tute, ka tate teng toh samkhawm di, a mun leh ka va kham khit ta ka hi a. Gilead tlang, Prayer Mountain ah nei di June kha chih ka plan uh ahi a, ka pa tua dan hong buai leh bang hong chi diam ka thei kei. Hotdamna thu ka innkuanpih tanau naite kiang a gen phot di, huai zoh chiang mun dang ah. Piangthak lou a tanau khat khong om khak di lauhuai lou tel. A sisan maw hon thuk, hon sik ngeingei di gingta ka hi mai a. Leh na sisan uh ka siam chih theihna di bek a san ut lou tawp leh. Huaiziak hotdamna thu ka na poimoh omlou hi mai. Tu kei ka ngaihtuahna dan tak hichi khat om ei ve. Delhi, lou zen. Lamka lam ah tuailai pro nakpi takin a kipaipih a. Huai zoh chiangin a mawk ah thugente diktatna thu kuapeuhmah in a kigen, a kigen a. A vekin a poimoh a, hileh kei ngaihtuahna hon khoih kha gige chu, hiai tengsa hotdamna thugen khengkhe di om nailou chi dan kei. Hotdamna thugen tuk a a poimoh khat leh om ka sak om nailou. Huaiziak kum teng a ka kilatna khat kon gen zual dek. GBC a ka sep kum hi 2007 kum ahi a, January a join ka hi a. Huai kum in ahihleh kuamah in leng theilou, ei leh hi thu leh kigen nailou, kum khat sung pau hetlou a biakin a kikhawm ka hi a. Hon theilou hileh a kum nawn in 2008 kum in thupukna ka bawl a. Tu kum kha mangthang 25 hon mansak in. Keimah hi kei leh leh Pathian kiang ka thum leh a lunglutna tak khoih kha ka hi dia. Keimah ka kizat theihna di kong hon honsak hi. A kum nawn in ka khan deuh a 250 ka chih chiang a kong lian deuhdeuh in a hong a Pathian in. Kum nawn in 500, kei leh hangsan zaw deuh ka hih chiang lian zaw sem a hong, tu kum a 2500 ka nget ahi a Pathian kiang. A lampi di hong toutou mai, camp khong, crusade khong kizat touhna di om den, namdang lak ah leh chi om tou den ahi a. Huaiziak hotdamna thu ka na poimoh om kei a ziak. Maban a hiai teng tuah di omsa Laisiangthou in a gen, Laisiangthou i chih lah zuau lou himhim ahi chia. Hiaite om lai a, hiai apan a i suahtak theihna di thu i gen kei leh chu maw, unaute ngai leh. Pathian masiam tanna di thu omlou chi dan kei. Hiai teng zoh chiang a ngai dua leh. A ngana Jesu non phel nawn dia. A ngana hon phel chiang bang hong tung dia i chih leh, na en dua leh hiai. Johan in hichia chi nawn e. Patmos tuikulh island a kipan ka dak tou leh van kihong ka mu a, huai ah Pathian bawm ka mu a, chi ve, Pathian bawm ka mu a, huai Pathian bawm nuai ah martar a si Jesu Khrist ziak a mah a ngawng tan a site khong, tum nih phel nih suahte khong, a khate uh huai Pathian bawm nuai ah ka mu. Huaite a pau a hiai thu a gen, chin Pathian kiang ah, Toupa, bangtan ka sisan moh man uh thuk lou leh vaihawm lou a om ding na hiam? Kinoh in, chin Pathian a noh uh chi dan hi. Naute ngaihtuahna, kei leh hon khoih kha, nou leh hon khoih kha dia. Tua ISIL i chihte khong, ten khatveivei chiang Christian te khong ngawng tan hon nei uh ven maw. Ei Pathian hi na ngeingei leng a mun a, a thattute bang kidawm bawl lou ding. Hileh Pathian doh zou in chin a hun a phuba la hetlou hileh ngai leh. Jesu Khrist a dia martar ana thuakte a khate uh tua van a Pathian bawm kiang a om a, hichia kikou, Toupa, hon thatte, hon khoihte, Kintakin khoih mengin kinawh in aw, chi'n Pathian a nawh uh chi. Pathian a mi siangthoute nawhna ziak a leh kin mahmah ta dek gingta kei. Tua a kidek maw, a gawl lou di hi zenzen lou chin ni khat ni chia phuba uang taka la di dan. Huaiziakin a gingtute, piangthaksate khate van a om taktak uh ahi. Martar a site leh dia, martar lou a site leh dia, Johan in a galmuh theih leh a taktak mah hi, tunglam lametna om taktak ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Huaiziakin hua tel kha thei din, Jesu Khrist toh kizopna diktak neilou lauhuai petmah. A ban ah a gukna, Jesu ni ai tengteng zoh chiang a gukna hon phel nawn dia. A gukna hon phel chiang en aw leh a lem ah, van apanin meikuang hong kesuk di chi. Van apanin meikuang hong kesuk dia, mihingte a thumna di uh hiai ve. Tangte aw, mualte aw, hon delh lum unla, belamnou thangpaihna akipan kua hing zou dia, hon sel un, chi'n a thum di uh. A haksat khiak di dan, van apan meikuang kia i chih kha. A khatveina first time di lou chin, ngai leh. Sodom leh Gomorrah Pathian in a hal dek lai in van apan meikuang kesak hi. Huan a ngai leh, Baal siampute toh Elisa Pathian sam a a kikou lai in, Elisa thumna Pathian in a za, van apan meikuang kesuk in maitam teng kuangsak. Ngai diu naute, meikuang kia i chih a khatveina hilou dia ahih ziakin, nidang hun dang a leh na tungsa ahih ziakin hiai tung dia chih zaw tung thouthou di. Tung di ahi. Van apanin meikuang, mei leh kat a hong kesuk a, mihing piangthakloute a thum amau nau chu, tangte aw, mualte aw, hon delh lum zaw mai un, hiai belamnou thangpaihna akipan kua hing zou dia chi'n, sih a tel zaw uh chi. Hileh na ngai diu leh, huai ah sih tel in si le uh a haksa zaw, Hades a pai lai uh. Gawtmun masa. A hin sawt peuh leh lah Pathian thangpaihna thuak tou deuhdeuh. Huaiziakin pianthak louh kichi ken chu lauhuai ka sa. Mipil vang khat ngaihtuahna hoihtak kichian tak khat nei thei khat in chu maw, hichi dan maban a om ahihleh a pumpelh theihna ngaihtuah di mai. Pelh theihna ngaihtuah di mai. Huaiziakin a Pathian thu kichi hi chiamnuih bawl kei, na chiamnuih bawl kon chihna hilou, chiamnuih bawl kei, chiamnuih bawl hetlou di, huan a serious tak a leh ngaih di. Kipasal sak a, hiaite khang bang chi khemkhem leh maw, kuamah pang zou tuanlou. A pasal tata buai zomah dia gingta veng. Thuak zoh ngaihna omlou Pathian thangpaihna hi chia. Tua in ve hehpihna hun a ki om a, khatveivei chia natna bang, khatveivei chia sihna bang, khatveivei chia lungkhamna leh thuak senglouh tampi hehpihna hun a om lai in, Pathian thangpaihna hun a zaw kuamah pang zoulou di. Pang zoulou himhim. Tulai in Pathian itna i hah gen ua, a vualzawlna i hah gen ua hileh a thangpaihna thu kigen tawm mahmah hi ve ta. Naute, thangpaihna leh kuaman dal zoulou di, pang zoulou di. Huaiziakin a i lungsimte, i ngaihtuahnate, i kheniam dia, Toupa na gen nopnop gen in, na sikha in ngaikhiak ahi. Hon houpih zom in, na hotdamna toh hon veh in. Sikha i thumna hi tou zel leh uthuai ka sa. Huan a, ni Pharaoh toh kisai. A Laisiangthou in hoihtakin sim leu chin maw, chia kigelh. Ken leh ama question ka na dot khat ahi, hiai om ahi. Pathian in Pharaoh lungtang a khauhsak takin Israelte paisak ut mah dia ka chih vial leh a Laisiangthou hoihtaka i sim thak leh, Pharaoh in a lungtang a khauhsak a Israelte a paisak ut kei chia nga ve hiam kigelh. Pharaoh in a lungtang a khauhsak, Pharaoh in a lungtang a khauhsak, Pharaoh in a lungtang khauhsak, Pharaoh in a lungtang khauhsak, Pharaoh in a lungtang khauhsak. A tawp lam ah chu maw Pathian in, ehe, ka thugen ngaikhe lou a na lungtang khauhsak na hih leh, ngaikhe theilou din ken na lungtang ka khauhsak. Naute ngaihtuah leh Pathian ma ah lungtang i kiniamkhiak zok kei leh, a houpihna himhim respond sang thei nawnlou di, dawng thei nawnlou dia i lungtang khauhsak thei pa Pathian hi ve. I gensa, Pathian in ka kha in mi kum tawn a sual lou ahi, hon taisan hun om ahi, hon veh nawnlouh hun om ahi. I mihing gam a leh hi thou ahi chu. Kua hiam khat khong tangvalte tulai kitry dan bang a chi liam ka thei kei a. Kua hiam khat ngaisim in try a kisak thei vial leh, nang lou leh om, chi om thei thou hi va maw. Khenkhat in leh la ba phuak ba sihpih ding ne na zizi mai. Kitry thu ka gen leh. Pasal khat in numei khat hoih sa in chin, mobile a SMS in chin. Hei nang nu kon ngai. Nang leh kin deuh non ngai aw. Non ngaih kei di leh gen chiang aw, a ban ka pai nuam. chia try ahi chi dan hi. Chi hu mawk a chu kuan hon dawng mawk di leh dia. I chi ni i gelh deuh ngal kei, mel muh chil pan sil lai a tha. Mai mit lau kha a huai den. Chi kha, na khepi mong apan na samzang tan dem bei. Chi kha ni gelh deuh ngal kei maw. Nang nu kon ngai, nang leh kin deuh non ngai. Non ngaih kei di leh gen chiang a ban ka pai nuam zaw. Khat nu leh khol khol kon ngai. Koi chaw leh kon phuah tawm hi ta. Ngai leh, ka gen nop. En ve, i lungtang i khauhsak a, Pathian houpihna i chih khong i limsak khak kei leh, ai takin ngaihtuah leh. Hon houpih gige lou thei. Ken chu maw, camp nong lut dan uleh, Pathian in hon houpih khin ahi chi dan kei. Pasal khat, ahihkeileh numei piching khat, ut taktak kei leh chin maw, lut louh theihna di chance a hoih lou voi maw. A ut teng hong kichih thoi chin huai kha, utna lungsim na nei uh maw, Pathian in hon houpih khin ta chihna hi. Nang va kuan aw, chi'n direct zenzen lou ahi. Nang camp a na lut ngai ahi. Nang pa lut aw chi'n na kawm kha khong a. Camp a lut aw. Chihte Pathian houpih nailou chin. Huai camp lunggulh thei ding a, hotdamna thu ngaihtuah thei dia, lunggulh thei dia, lungsim a na kiman nai chih Pathian hon houpihna hi khin dan. Na zen Pathian hon houpihna, houpih zom thei dia om hoih mahmah ahi. Khenkhatte di bang a tui camp kha last chance leh maithei. Hiai ban chance dang mu nawnlou di leh hi thei. Huaiziakin a Toupa'n hon houpih gige lou thei. A hun bei chi om thei sa mai. Hiaite hi lauhuai mahmah. Ken chu mulkimhuai ka sa hiai chu. Laisiangthou na gen a mulkimhuai di zah a, a lem kilak khe zou lou hi mai a. Kuahiam khat in internet a, ana bawl kon lak sawn ei ve hiai tu kon gen pen. A thute leh ei pau a ka khen. A ban a, a sagihna, Jesu'n hon phel nawn di chih a gawtnate maw study na bawl thei uleh, ana bawl unla. Ngai leh, study tunung chia Kilakna laibu na bawl thei uleh, ana bawl unla. Gawtnate khat apan nihna chin, thumna study bawl tou leh chin khatna sa nihna, lauhuai zaw, nihna sa thumna, thumna sa lihna chia, a step a paisak hi vo. Aigupta gam a Pathian in Aigupta mite a gawt a khatna sa a nihna a lauhuai zaw dan a. A gawtna sang deuhdeuh, sang deuhdeuh. A tawpna a chu maw, ngai leh, tangtawn mei ni li pen mah. Ya, ya, en leh. A sagihna, Jesu'n hon phel chiangin a, hiai hong kigelh hi vo. Minute 30 sung dai zikzek. Hiai thu toh kisai ken theisiam zok lou ngai leh. Nidang a tuailai la pawl a ka tel sek lai a ka lasak uh khat. Lapite, van lapite chiam. Huaite ka theihsiam dan khat hong om in chin a la hiai ve. Dak kim khat sung thangvan dai ding. Chia kisai kikhawl lat zel hi. Dak kim khat sung thangvan dai ding. Huai kha a la ka sak lai a, bangchi hun a tung de deuh, bangchi dan de deuh chia ka theisiam lou. Tua Kilakna laibu hoihtak a study kon bawl thak leh ka theisiam khat om hi ve. Dak kim khat sung thangvan khopi dai ding. En leh, bangziakin hiam i chih leh, tua gawtnate khat khat a Pathian in hon gawt tou, hon gawt tou, hon gawt tou in chin, a ban a a sagihna tan hong tun a maw, ngai leh, Pathian a hehna ziak a tolh lou himhim a thangpaihna uang lou mahmah ziak a, van angelte leh khou ngam lou in chin kuamah van gam a a pau ngam omlou in minute 30 sung dai chi dan. Innsung khong a leh maw, a u pen khong ahihkeileh pa pen khong hong heh chiang a, a tate bang pau ngam lou dai zikzik chih dan deuh, Pathian heh lou mahmah piangthak loute tung a. Huchia a hehna hon sem khe dia hong kisai angel sagih dang hon teng khe nawn. Angel sagih hon teng khe a, te kiang a pengkul khat chiat pia. Hiaite kiang a leitung a khat khat in na va kum suk di ua. Na pengkul khat khat a na va mut di uh. Na mut uh toh kiton in ken piangthak loute gawtna pe di ka hi chia sawl khe suk nawn hi. Zan lam in mi khat in thumna a conduct a thumna nei din hong chial kha hi vo. Lou khong i bawl chia leh, ei chauh a i zoh lou chia tha kichial hi ven. Hong chial chi. Thumna nei di hong chial. Ngai kha a thumtu di mi sagih. Dak 7 a pat di. Dak kar 7. Chi dan a deihna. Na leu ai. A bang deihna diam ka thei kei a. Mi sagih chial dingin, dak 7 a pan di, dak kar 7 sung thum di. A deihna khat om mahmah in ka thei. Ya, ya. Ngai leh. Tua gawtna kon gen touhte ban a Pathian in angel sagih a tenkhiakte kiang a pengkul khat chiat a pia. Leitung a va kum unla. na leh hiai leitung lem ah i omsak dia. A khatna pen van apan hong kumsuk dia, hong mut di na. Hong mut chiang a leitung a bang tung dia chih leh, gialpi leh mei sisan toh kihel leitung a hong bosuk a, singkung seh thum suah seh khat a kangtum a, louhing tengteng a kang mei vek. Kua hing zou di lo. Hichi zezen na chihna di ua ngai leh Pathian maw a thangpai ni a zezen lek lua chi omlou di. Kuamah tan khou zou lou di mai. Non zong di ua, non mu kei di ua chi a, non kiu di ua, ka hon hon kei di, a hun kikhel nung a zaw Pathian a thangpaihna tungsak taktak di dan chiang tak a gen mai. Ziakin tu hehpihna hun a, aw nem a hon sap lai a dawn lou, a sapna limsak khak lou chih khong chu den chai thuak di hi taktak. En leh hiai a lamdang mahmah khat chu maw. Gial toh mei kithuah. Gial toh mei kithuah, tun gial toh mei koih khawm leh chin a gial tui ngal di. Hileh kha Pathian thangpaihna in chin gialpi toh mei, huai chu sisan toh kihel hi zaw mah. Van akipan in a leitung a hong bosuk a, singkung seh thum suah, one third, seh thum suah seh khat kangtum din, loupa hing teng kang mei vek di. Chi za huai chi ka sak dan. Bangzah ta leitung khua lum ta di aw. Singkung seh thum suah seh khat kang bei leh, loupa hing kichi teng kangtum leh chu, global warming i chih khong toh a control dia kisasa te bang chu ngaihna om nawn kei ve maw. Leitung kha mihing a i panlakna bangmah bawl theih di om nawn lou di. A thangpaihna ni a. Huai zoh chiang angel nihna hong kumsuk zomah din a pengkul hong mut nawn di en a leh. Angel nihna hong kumsuk a, a pengkul hong mut hunhun chiang bang hong tung dia i chih leh, mual lianpi mei a kang tuipi sung a pailut in om ta. Tuipi, huan a long, tui sung a hinna neite seh thum suah seh khat a si ta. Mual lianpi a chih thoh a, ken ka gintak dan khat om hi maw. Tua nuclear i chih khong leh galvan chi tuamtuam lianpipi te tunung chiang Pathian in amah gawtna dia zang di chin pengkul sagihna hong kimut chiang tunglam ah mual chiang mahmah a lian bomb i chi hiam bang hiam khat hong kesuk din tuipi deng kha di. Huaite khong, huai lai a mual chih thoh in chin i leh, a kikhe taktak di bomb khong leh hi thei. Huai lai a, a bomb chihte a tam omlou hi mi mai ziak a mual chiang a lian dan a mu lel hi ve aw. En a leh hiai, mual chiang mahmah a lian meikuang, mei a kang tuipi sung a hong kilawn lut dia, ngai leh, tuipi, huan a long, tui sung a hinna neite seh thum suah seh khat si gai. Water supply buai di chihna ve khovel. Tui sung a hinna neite seh thum suah seh khat si leh chu tuipi leh uih gai mai lou di. Buai zak dek ei ve leitung. Mai ziak a ken chu maw tua i North Korea te, ahihkeileh China te nuclear hiai zah nei, India in hiai zah, Pakistan hiai zah chihte khong sang a hiai Pathian thangpaihna tung di pen lauhuai lou te. Huai chiang a a van zat di tua gam tuamtuam kisa khol hi dia gingta lel kei ve ken. Pathian program sepsuahna dia. A ban ah, a thumna, pengkul thumna tawi pen hong kumsuk nawn dia, a pengkul hong mut chiang bang hong tung dia i chih leh hiai na en dia leh. Aksi lianpi, gamsai kichi, luite leh luinakte tung a kia, tui seh thum suah seh khat kha in, mi tampi si. Kha kichi kha bitter, poison, tel di chihna. Aksi lian mahmah khat, tunglam akipan in a, aksi min gamsai a kichi a, ei paun. Tunglam apan in hong kesuk a, tuipi nak lam a deng kha, tui seh thum suah seh khat, poison hong suak. A dawn khate si. Tui toh kisai ahih ziakin mi tam a si khiak di dan. Dawn louh theihlouh ahih chia tui. Ken chu chi zah huai ka sa, aksi ke thei mahlou di maw, foundation omlou hia. A control tu pan ke phot uh chih leh ke theilou tel di. Tua i Google ah leh om dia. vvsafei.com. Chi en leu chin aksi min ahi a. www.vvseiphei.com, VVSafei na et uleh. Huai aksi min khat e, aksi te khat a let dan chu maw. Tua leitung sang a 1200 a lian zaw. Aksi khat. Mai zi. Leitung sang a aksi 1200 a lian zaw tunglam a sim seng lou tampi om. Huaite a hilhchian tu pan i chia gen i chin. Huai aksi tamdan na sim zohna dingin, aktui mun khat a koih Minute 1 sunga, minute 1 sunga aktui bangzah chia, 2000 chia, na sim zoh geigei leh, huai aksite na sim zohna din million a sim kum a lut di chi lai, aksi tam di na. Tua aksi tam thu tuam i leh, leitung sanga sang val a lian zaw tampi om tung lam. Ahihleh aksi lianpi khat hong ke dia, tuipi nak deng khat in, a tui kha poison hong suak dia, a dawn khate a dingin a sihna tun. Zat khovel kha chia buai petmah a buai di mai, hileh min maw a tung di mah a koih hiuhiau dun, Pathian a kisikna chihte ngaihtuah lou di lai. Mihing lungsim a khauh deuhdeuh di chi lai. Khauh deuhdeuh. A ban ah en nawn de leh a lina. Pengkul li na tawi pen in a pengkul hong mut a, hong mut chiah bang hong tung dia i chih leh, en dia, ni kha aksi se thum suah se khat hong mial a, sun leh zan se thum suah se khat a bei ta. Pengkul li na tawi pen in a pengkul hong mut chiah maw, nisa huan a kha aksite one third se thum suah se khat mial di uh. Ken nisa khong a vak di zah a vak lou, a mial chiah nuam lou ka sak nan. Singtang lam bang i om lou khong i hal deuh chiah, a nisa teng tuam mang in chin san gel gual nuam, nuam lou. Huai kha pengkul li na tawi pen in a mut chiah, nisa in leh nidang sa vak lou zaw di, khate leh vak lou zaw di, aksite leh vak lou zaw di, tham lou a, sun leh zan se thum suah se khat bei. Sun khat a dakkar 12 om pen, se thum suah i la se khat la khe lechin, only 8 hours chihna ve, dakkar 8 chauh sun hi di, dakkar 8 dang zan hi di. A nite, a hunte, phalbi nisa i chihte leh chi tuam ngai vek di chihna hi ta. A hun hun an pe khe nawn lou di. Huaiziakin a, climate ahihkeileh a boruak i chi himhim, a nisate, a khate, a aksite, a sun a zante leh nidang bang lou a buai gai vek ta di ahihziakin, hiai a khosak di chu maw, mihing thawmhau nangin a dim ta di chihna hi. Hileh hamphathuai mahmah, Jesu Khrist hondampa sangte hiai teng a tel lou dia, hiaite tun ma a tunglam a hong la khe tou dek ahihziakin Toupa min i phat uh ahi. Huai kha hamphathuai petmah. Chih lai nuai a tel thei kha nailou di om leh vangtahhuai ahi, himahleh tutung i kem a, huai apan i suahtak theihna di Toupa'n hon bawlsak. I gen suk chiah sang thei om dia gintak ahi. Ban ah, hiai teng zoh chiah a ngana, pengkul ngana tawi pen in a pengkul hong mut chiah bang hong tung nawn dia i chih leh, en dia leh, angel khat hong kum a, tahbi lianpi a tawi a mun khat hon hek leh, meikhu lak a kipan in ganhing lamdang mahmah, khau khuk bangbang, ahihziak a a lian a lian, tampi hiaite hong pawt khia chi. Hiaite kha khau khup lei lou maithei. Tua TV khong a, film in khong ka gen dek leh ka lungsim hong suak ka kia khat veivei chiah. Huai vasa lianpipi la, huai chin sau, a muk sau, huai mihing khong tuah zou a idea hon bawl uh kha, hiai apan a idea lak uh ahi chi dan uh. Joseph a. Ngai de leh, hiai a chiang zaw in i chin kon etpih de. Hiai ganhingte'n kumpi a nei uh. Ganhingte'n kumpi nei un chin maw, ngai leh. Hiai angel in hiai ganhingte kiangah gingloute kia gawt in chi'n thu a pe dek chi. Hiai kha, hiaite zaw thei kei ni, Abaddon Hebrew toh Greek khong a kigelh a, hiaite chu kon let se kei dia. Huan a, angel in maw hiai ganhingte kiangah leitung a mihingte kha 5 sung soisa inla, that bel that ken chi'n thu a pe di chi. Kha 5 i chih kum kim pha dek tak hi. A gen uleh, Laisiangthou sut mite'n hon gen uleh, hiai ganhingte kha lian lauhuai. Mihingte khong lenpih zou din, tunglam khong lenpih din, si lou deuhdeuh di chih tan khong khe di ahi di chi dan. Lauhuai chi lou te lai, Pathian thangpaihna tuah khak di. Gawt kawm a hawi dan siam hi zaw. Gawt, gawt, hileh hawi a hawi. Thuak di phet. Laisiangthou in a gen ahih ziakin, i lungsim i pe thak dia tangtung di ahi. Ken chu hangsan taka dik tangtung di chih puang ngam kei. A ziak Bible in chiang taka gen ahih ziakin. Zuau tel lou. Hiai teng zoh chiangin a gukna, pengkul gukna tawi pen in a pengkul hong mut nawn ding a. Huai chiah en leh hiai. Sepaih a tam lam million 200 koi a hong kipan a chih theihlouh a hong pawt khe di ua. Hiaite'n mihingte piangthak loute a soisa a ban thah di ua. Himahleh mihingte Pathian phawk dingin a kisik ut nawn tuan kei di. Mihing lungsim khauh deuhdeuh di chihna hi ta. En leh tutan a leh maw ken ei sung chauh chi zenzen ni. Et a leh maw, nidang a i thugentu, i chialpi masate, i saptuam makai masate, tua dan a projector om nailou, computer om nailou, siamlou pipi a blackboard khong hon gelh un chin, chia theihna Bible zil leh hi tuanlou, chia a theih dan hon gen, hon gen suk huchih lai a mi kisik a kap huphup a Pathian mel a zon lai in, tulai chu a van zat hoih deuhdeuh, a sutna di a source hoih deuhdeuh, chiang zaw deuhdeuh a kigen hileh mi kisik utlou deuhdeuh. I lungsim khau deuhdeuh hi mai. Neh tou chih nai mai hiai khong a thil tung dite. Gawtna thuak chiang a maw Pathian gensia zaw mah di uh. Tu maleh khenkhatte'n bang hiam vangtahna thu a sihna hon tuak ua, haksatna hon tuak ua, natna hon tuak chiang Pathian in hiai teng hon tuahsak chi'n Pathian bang mohsak khong om uh. Ka thumna hon dawng kei. Mihing lungsim khau deuhdeuh. Tu i dinmun toh kituak tou mahmah ziakin hiai dante tung taktak mah di. A ban ah a sagihna. A sagihna, pengkul sagihna tawi in a pengkul hong mut chiang a bang hong om dia i chih leh, en aw hiai, Pathian thangpaihna sagih sunbuak di om lai hong kichi di chi. Huchiin Johan in i chihna hon gen nawn a. Patmos Island tuikulap gam akipan in ka dak tou leh van kihong ka mu nawn a, huai van kihong akipan in a, upa 12 tu ka mu a, huai akipan van akipan aw ngaih tak a hong ging a, chi ve, a thil muh ia, i hon lak ia. Huan van a om Pathian biakin tuh hon in om ta, thukhun bawm kimu ta, khophia aw, van ging, zinling leh gial thupi na zui ta. Pathian aw ngaih tak mai kikou. Hon za dan uh chi'n angel sagih Pathian in hon tengkhia. Huaite kiang ah Pathian thangpaihna, i bowl, seven bowls i chiam, nou kuang khat chiat pe nawn i ve angelte lak ah. En leh hiai, khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih. Hiai sagihte lak ah maw Pathian in leitung a khat khat in kon sawl hun un chiang a kuan dia kon sawlna munmun ah ka thangpaihna kuang na tawi uh va sung un. Na sunbuak uh toh kiton in ken leitung gawt di ka hi, chi a thupiak pe khe nawn. Hiaite leng kuan nawn uh, hong kuan hong sun chiang bangbang tung dia chih Johan musak nawn in Pathian in. Huaite en nawn dia, hiai en nawn dia. A khatna van apan hong kumsuk dia, leitung a hong sung bawl di. Leitung a hong sunbuak toh kiton in mihingte meima a pumdim gai di uh chi. A meima nat ziakin mihingte'n Pathian a gensia lai di uh chi. Nate natna chi tuamtuam lamdang pipi om a. Ebola i chih khong. Ebola natna i leh 2016 sung ah kikem bit zou man di, koimah a kispread ma a, i a kimat khiak man ziakin chi ahi zenzen a hamphathuai. Hileh hiai chu Ebola hilou, natna chidang a damdawi di omlou, kilawh sawn thei ahi a leh. Natna lauhuai pi a, a damdawi di omlou, dam theilou. Hiai natna ziakin mi tampi si di ua, natna thuak ziakin, haksa sat ziakin Pathian a gensia lai di ua. Huchiin Pathian gawtna uang deuhdeuh di mai, uang deuhdeuh di. Aigupta gam ah Pharaoh lungtang Pathian in a sukkhauh a, gawtna khat a tunsak chia, i hong thangpai in chin Aigupta mite Israelte'n nasep pen, tuni a piaksa zing chiang a, a tamzaw a piak dan a lungtang uh khauh deuhdeuh bang a, mihing lungtang khauh deuhdeuh di. Gawtna uang deuhdeuh, thuakna uang deuhdeuh. Hiaite taktak a tung di. Huai zoh chiang a nihna hong kumsuk dia. Angel hiai Pathian thangpaihna nou tawi, angel nihna hong kumsuk dia. Koi a hong sung bawl dia i chih leh, hiai en leng. Tuipi tung ah a va sung dek chi. Tuipi tung ah hong sun leh maw, tuipi tengteng sisan suak ahi. A sung a hinna nei teng si ahi. Khovel pumpi water supply buai dek. En leh hiai, tui sisan suak i chih leh maw, a khatvei nailou hi. Mihingte meima pumdim i chih khong mah leh, Aigupta gam a gawt lai leh meima khong in a gawt a. Huan a tui sisan suak i chih leh Aigupta gam a tui tengteng sisan leh na suaksak e. Pathian in huai a leh tungsak ahi a, hiai a leh tungsak di ka hi chih tung taktak di ahi a, tui sisan suak dingin a sung a ganhing teng si gai vek, a si gai thu tuam hileh mihingte ading a dawn di kisam. Ka dang a tak chi kikou pan ta dui. Gawtmun neh deuhdeuh. Huai zoh chiang a thumna hong kum suk din chin. A thumna in koi a hong sung bawl dia ka chih leh, lui, tui om theihna liai teng ah hong sung dia. Tui omna liai teng sisan a suak dek chi. Tua, hiai lam ken, koi a lui om a bang chia ken a min te leh theilou, kei zen Lamka lam i theihsa bek kei zen kon gen dia. Hiai hun chia chu maw tua, Khuga dam i chiam, Mata dam i chiam, tua dam, Tuitha teng sisan a suak dia, Lanva teng sisan a suak dia, kei leh tui om theihna i well teng sisan suak dia. Laisiangthou in gen. Tui om theihna liai teng sisan a suak di chi. Huai leh chu tui dawn di a buai dia. Huchih lai in na ngai du leh, a chi zauhuai mahmah, tui ka duh, ka dang a tak chia mi hong kikou lai takin angel khat hong kum suk dia. Huai Pathian thangpaihna nou a tawi nisa tung a va sung dek. Hong kum suk dia, nisa tung a Pathian thangpaihna nou hon tawi a sun leh nisa a leh tampi na sa chi zomah deuh hi. A leh tampi na sa dia, mihingte huai nisa ziak a a kang lum pawl a om di ua, a sa tui ka duh, chi'n kikou leuleu maw, ngai leh tui teng la sisan suak, a ni la sa deuhdeuh. Tuma Orissa hiam ka thei. I local channel a hong pai kha Lamka lam ah, nal ka zang mahmah. Nisa uang lou mahmah in chin nupi khat in pakka road tung a aktui hon kang hi. Sa un an nen. A nek dia kan ni di chu ka gingta khol kei. A sat luat. Bangzah sa chi theihna di din ka. Hi leh nisa i chih khong, global warming i chih khong, leitung in control sawm nai chin, kum dang sang a nisa uang deuhdeuh. Kholum uang deuhdeuh. Tukum bang ken uang lou dia gingta kei ve ziak phalbi sung tom lou mahmah. Lamka lam khong leh mai sun chia lum mai hi ta. A leh nisate sa deuhdeuh, natna uang deuhdeuh, tuite la sisan suak in, mihing a dia kinepna omlou himhim huchih lai, mihingte'n Pathian gensia di hiai sung a chu hotdamna kichi vang lou mahmah. A om kei di chu ka chi kei. Hiai hun a Jesu ka ging chih bang chu maw, singatna phel nih hong kisuah chih khong, a ngawng tan khong mi a lawh zou su om sam. Hi leh ngai leh. Aw nem a hon supply a bawl limsak loute'n hiai hun a Jesu kichi hetlou dia kichi. Hiai teng zoh chiah a ngana hong kum suk dia. Pathian thangpaihna nou tawi a ngana pen in a koi hong sung dek a i chih leh tua Antichrist vaihawmna a lalgam tung a sung dia. Huchiin leitung pumpi a mial gai di chi. Leitung pumpi a mial gai. Neuchik kong nung kit dia nisa toh kisai. Khovak toh kisai. A control thei tupa Pathian ahi a. Ni amah bawl, a ut hun hun a mialsak thei, a ut hun hun a sasak thei. Huan a, en leh, Jesu a sih kha, cross a sih kha, ei lam dan in zingkal lam dak 9 vel di khong. A chu ni suak mahmah ta, khua vak mahmah ta chihna. Hi leh ngai leh huai hun a dak kal 3 sung khua mial. A chu Pathian thilhihtheihna thupi dan chu. Israelte Egypt a Aigupta om lai un a, Pharaoh in Israelte paisak utlou ziakin, a lamdang mahmah chu maw, Israelte tenna teng vaksak in chin, Aiguptate tenna teng mial. Vak mial i chih, a bawltupa'n a ut hun hun a tunsak thei chiang, hiai hun a leitung pumpi khovel a mial gai dek. Mihing a dia patauhuai lou tel. A ziakin hiai dan thilte a taktak a tung di. Hiai teng na zak nung a, na theih nung a, Jesu Khrist toh kisai sang lou, limsak lou i om teitei leh chu, paulam na nei kei mawngmawng. Complain di na nei thei kei di. A ban ah a gukna, Pathian thangpaihna nou tawi a gukna pen hong kum suk dia. Koi a va sung dek a i chih leh, Euphrates lui tung ah. A lamdang mahmah khat chu maw, lui dang, tui dang teng sisan suak gai hi leh Euphrates lui. Huai chauh tui dawn thei diam. Khovel pumpi a tui hong kikop dek uh hi. A tui man a tam di dan. Bottle khat bangzah khong i lei ta diam. Huchih lai in a, angel gukna hong kum suk dia, Pathian thangpaihna nou a tawi Euphrates lui tung a hong sun leh, a tui om sun teng kang zomah di chi. Tui teng kang gai. Hiai kha purpose om a, a sunsak dek ahi. Dena kon gen zual. Suahlam kumpite Israel gam dou di nong kuan di ua, huai Israel gam a dou theihna di ua, Euphrates lui in i chia a um pen, Euphrates lui om ziak a kan theilou pen, huai lai takin a Euphrates lui hong, tui hong kang dia, huchiin baihlam takin suahlam kumpite hong kuan. kuan in Israel gam hong dou thei di uh. Chia Israelte kha leitung pumpi hong taidalh di uh. Bang ziak a Israelte chi lawmlawm a Pathian thangpaihna tang dek ua i chih leh, a sisan moh kou leh ka tu ka ta tung uah tung hen chia a kichiamna uh Pathian in thei lai. Gawt dek. Ahi takin maw, hiai kon gen dek. Tribulation i chih, kum 7 gimthuakna i chih, Pathian in a mi Israelte tung a phuba a lakna hi leh khovel pumpi in i thuak lou chih thu. Jesu toh kisai Pilat man tonpih un chin. Khelhna a nei kei, a khelhna ding ka mu zou kei a chih lai a. Nou na loh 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 na chih lai in Judate hong kichiam un chin, a sisan moh kou tung a tung hen la, ka tu ka ta khang uh tung hen. Chia kichiam uh kha, zing chiang leh Pathian leh masa leh a lim leh kon lak zek dia. Nazi te hun a, hiai German sepaihten kha Israelte dawm bawl lou uh. Huai a leh a tu a ta khang uah na thuak uh, hiai leh thuak nawn lai di uh. Pathian kha thuak zou doh zou bang nai chin a thangpaihna pel lou a tungsak thouthou di ua. Hiai teng zoh chiah a sagihna. A sagihna hong kum suk a. A sagihna in Pathian thangpaihna nou a tawi hong sun buak leh maw na ngai di uh. Zin hong ling dia, chin gial leh hong ke di chi. A gial ke di a gik dan chu maw, talent gik a gik chin chin, talent khat kg 40 khong, kg 50 khong. Gial khat kg 50 gik khong ke dek hi. Huai chia hiai zin ling di a hat dan hon gen leh maw. Hichi tuk a zin ling hat leitung om mai leh om kei, leitung om nung leh khat peuh leh om nai kei, tangsang tuam chih a om nawn kei di chi. Tangsang teng tum suk leh. Zin ling tua dan in a, zin ling bang leh mun deuhdeuh, mun deuhdeuh. I chin a process a pai toutou, a tawpna hiai kigen hong tangtung dia. Huan a gial kia, en dia leh. Gial kia nikum in a, March kha lak in a, i Vangai lam a, i saptuam omna teng va sik suak di chia plan ka bawl leh, heutupa Lianding toh, heutupa Pumsuanbung in ei leh ut ve leh, a chi ua ka thum un, ei saptuam omna teng Vangai division a teng ka va ve ua. Gial kia lian thou, pum thum ka khut a chia ka sim leh, dim hi. Chia Nagaland a, huai ni mah a gial kia lian lou mahmah in chin, ser khat pha zou om chi uh. A leh man post kia. Naute ka gen nop ngai leh, ser khat a gik lel tak leh mihing a dia thuak zoh lou dia lai. Kg 40, kg 50 a gik gial tunglam a ke dia, i ni loute pang zou lou di. Mihing a lawmlawm a si mai di. A kha te Hades a pai lai. A zen Pathian thangpaihna hong tun taktak chiang kuamah ta pang zou lou di. A zen tuni a hon em a, hon sap lai nei Toupa ka kipak. Non sapna dawng thei di na houpi. Chi kha Pathian lak a i kipumpiakna thak i leh uthuai ka sa hi. A ban a hiai teng zoh chiang maw, en leh. Hiai teng zoh chiang in a, van a kipan den a kon gensa, van a kipan in a angelte sakol kang a tuang in a, a hong kum suk di ua, kidou din. A kidouna di min Armageddon a kichi a, kuate toh kidou di ua i chih leh na ngai di leh. Tua gawtna ziak a si lou, piangthak lou mihing a crore, a million a simte, ana pangkhawm vek di un chin, vantung mi angelte toh kidou dek uh. Hiai kidouna a mulkimhuai di dan chu maw. Misi a tam di dan chi phet leng, piangthak lou tengteng a si gai ta un chin. Mihing sisan sakol kam kaihna tan a luang di chi. Piangthak lou tengteng hiai angelten thap gai dek. Huai a maw, mi piangthak louten a pangna di un chin, a dou hak di dan chu maw. A sakol kam ua kipan in meikuang khong a pawt khe thei di chi. Tunglam mite toh leilam mite kidouna. Kidouna di min Armageddon a kichi a. Huan a kidouna di kimkot kha, hiai mun chu a mun hilou, idea pianna maimai din. Khopo lam a uain sukna chil in a om ta, sakol kam kaihna tan sisan a hong luang ta, mile 200 kimkot a lian. A, mihingte na pangkhawm di un kidouna thupi tak om di. Huai a chu maw. Gawtna a si loute leh hiai kidouna thah gai om ta di. Huchiin leitung piangthak lou tengteng hong hemkhe dek uh ve angelten. Bang ziak a piangthak lou tengteng angelten hiai mun a hong that gai hong hemkhe ua i chih leh, Jesu kum 1000 vaihawm dia leitung a hong paisuk ut tak ziak a, huai ma deuh a angelten leitung hong hemsiang uh a nei dan hi. Hiai teng zoh chiangin, en leh hiai. Hiai kon sim dia. One. Angel khat van a kipan in hong pai khe suk a, a khut ah guamkhuk thukpi leh tahbih lianpi tawi ka mu ta. A Aman tuh dragon gulpi tek, aman a kum 1000 sung adingin a hen ta, guamkhuk thukpi ah pailut in om ta. Hiai teng zoh chiang angel hat mahmah khat hong kumsuk dia, chain khau a tawi dia, chabi lianpi a tawi dia, Setan a hong hentom dia, bottomless pit i chih kokhuk tobei ah a khum mang ta di. Kum 1000 sung. Mi khat chiamnuih a gen, mi khat sang lua chih kokhuk tobei ah khiat uleh kawng tan tung chi. Nang sang chi ka sak na. Zawksa gen dia leh omlou thei khe zou maw. En dia leh hiai ah. Bang ziak a angel in hiai Setan kum 1000 sung kokhuk tobei a khum dek ai chih leh, huai kum 1000 sung mah Setan omlou a Jesu'n a lalgam a tun ding dek ziak. Setan ngailou nuai sung teng khum mang dek uh hi maw, sam a hehpihhuai sam maw. Ngai che maw, Setan kichi kha va chou chi a, kon ngap, kon chou chi, lampang a chou chi chu hi kei dia hilele. Setan thilhihtheihna i chih khong a lauhuai pumpi louh dan. Aman a zoh louh angel leh tampi om ana hi dan hi. Angel hat mahmah khat in amah hentom zou. Kokhuk tobei ah a khe dia. Kokhuk tobei ah kia, kia maimah di maw. Nidang a nute khong a gen uh, i khan lai, i taksa khan lai chia, i mang khong chia kawl khong a kikia. A nuai bang i den dek chia aw chia kha kideng kha vanglak maw. I taksa i chia a khan lai a kihuchi deuh ai chi chia, i khan nawnlouh nung a chu chi khollou maw. Ahihleh Setan kum 1000 sung na kidiang pawt nawn chia lian ve naw. Huai chu leh kan a zawksa kon gen sawn maimai. Hiai teng zoh chiang en leh. Setan kha kokhuk tobei a kum 1000 sung kikhum, huai zoh chiang Jesu. Jesu leitung a hoihlouhna tengteng siam thak di, bawl thak vek di. Thil hoihlou tengteng a bawl thak vek dia, tanggamte, ahihkeileh gamkeute, i gamhul a suaksak ta dia chia Laisiangthou a gen khong hong suaksak dia, huchiin a amah amah hong kumsuk in leitung ah a lalgam kum 1000 sung a tung ding dia. A nop di dan a gen i vaw. Ngia leh belamnou, gialbem toh kelnou, bawngnou leh humpinelkai, tuailai leh ganvak thaute om khawm ding ua, naupangnou in a pi zungzung ding hi, ka tang siangthou ah kihihnat a om nawn kei di. Naupangnouten humpinelkai khong makaih di uh. Nop chi zezen maw. Huai zoh chiang en leh. Naupangnouten gul ko kiang ah a khut koih leh leh gulte leh tu nawn kei di chi. Gamsa a kine tuah khat leh omlou. Bang ziak ahia chih leh hiai sung teng Setan a khemtu, a thumoh bawl pen, a gilou pen, kikhum mang ahih chiang a, a kimudah tuah chi om hetlou di chi, teng khawm dipdip di hi tuak, hi tuak dan hi maw. Nang nop chi tuak ka sa. Hiai mun ah i om khak, i ten khak theihna dia tua i dam sung a Jesu hon dampai san khak i san ngai. I san kei leh hiai chance omlou. Hiai nuam tak a gingtuten kum 1000 sung a zat sung in a gingtu piangthak lou teng, gingtu lou piangthak lou tengteng Hades ah a na, a sa, kikou den a om di uh. Tua kha a thuak di uh, hitai ziakin a pianthak louh kichi lauhuai hi. A ban ah en nawn dia. Hiai teng zoh chiangin a, Kilakna bung 20 tang 11 apan hon, i sim zual hon phen di leh. Kilakna hiai leh chu ka gelh a hi lele, ka deih bangin a kim zou kei ka sa. Kilakna bung 20. Kilakna bung 5 kon pat ahi a, tua bung 20 hong tung ka hi. Kilakna bung 20na tang 11 akipanin kon sim dia, tang 14 tan kon sim suk di. Tua nungin kumpi tutphah ngou lianpi khat leh a tunga tupa ka mu hi. Ama mai apan lei leh van a taimang ta a, amaute adingin mun a om ta kei hi. Tua khitin misite a neu a lian tua kumpi tutphah mai a dingin ka mu hi. Pathian in laibute a phen a, tua khitin laibu dang khat a phen a, tua bel hinna laibu ahi. Mite tungah a nasepte uh banga thukhen ahi. A nasepte uh bel tua laibute sungah a kigelh ahi. Tuipi in a sunga om misite hon pekhia a, sihna leh misikhua in zong amaute sunga om misite hon pekhia uhi. Michih tungah ama nasep banga thukhen ahi. Tua nungin sihna leh misikhua nangawn meidil sungah pailut ahi. Hiai ahi sih nihna, Hinna laibu sunga min kigelh lou mi peuhmah meidil sunga paihlut ahi ta uhi. Pathian in Johan hiai na musak nawn e. Tua Pathian thangpaihna tung dingte a banban a hon muhsak nung a, hiaite tun chia, hiaite om di, om di chia a muhsak zoh nungin, tua khit nungin ka dak tou leh, chi nawn e ve, ka dak tou leh vaihawmna mangtutphah ngou ma a vaihawm dia tu Jesu gal muh dan hi. Huchiin mi tengteng a neu a lian, huai vaihawmna mangtutphah ngou ma a ding uh ka mu chi. Tunung chiang a mi chih maw, a neu a lian, Jesu ma vaihawmsak a om dingte Johan in ana mu khawm. Huaite ka mu a, ka et leh laibute hong kihong a chi. Laibu hong kihong a chi khat chauh hilou di chihna ve. Laibu hong kihong a, laibu dang khat leh hong kihong a, huai chu hinna laibu ahi. Laibute a chih kha mi chih tanchin i nasep kigelhna laibu. Nang a pek bangzah dim tel diam? Ni khat a pek khat chauh ta lou di chihna hi chin, laibu a tam di dan maw. Na khelhna bawl, na nek guk tak guk amount zah, ahihkeileh numei pasal kal na thangtatna, ahihkeileh na omdan gilou tengteng huai laibu a kichiamteh a, huai laibu a kiphen a, mi chih huai Jesu Khrist ma a dingte, huai laibu sunga kigelh bangbangin vaihawmsak in a om ua. Huchiin a laibu hi in a mite hitaleh sih nihna meidil a paihlut in a om. Hiai kha pel lou a mihing in i phut khak ding. Huchih lai in a hiai dotna mi khat in khatvei chi'n hon dong kha om ka sak mahmah. Ahihleh ei piangthak tuni a Jesu Khrist hondampa sangte, huai vaihawmna ma mangtutphah ngou ma i ding lai diam? Chi hon dong a. A dawnna chi nih a om a. Theologian te'n a dawn uh. Mi tengteng a chih ziakin gingtute leh a om kha di uh, himahleh gingtute khelhna teng ngaihdam ahih tak ziakin a kipholak kei di. A khatna. A nihna, hiai vaihawmna kichi pen gingtu loute adia vaihawmna ahi a. Hiai vaihawm hun chia gingtute Jesu Khrist taklam a ki om ta di, huaiziakin gingtute a hiai mun a chance i dinna di omlou ahi chihna. Ahi a bang teng leh, kei gintak dan kon gen, ken chu ging dia kigingta lou. A ziak, i diktatlouhna, i khelhna tengteng Jesu Khrist in hon na puaksak ta, ngaidam ahih ziakin i khelhna teng Toupa'n ka nul mang ta chi. Huaiziak a i dinna di thu omlou, i va din tak leh leh a siamtang di sa ding ding. Ding leh leh poi kei, ding kei leh leh poi kei, huai zaw. Ei khelhna hong kipholak nawnlou di leh maw, ngai leh. Jesu Khrist a hotdamna ana tang nailoute, a khelhna uh a ki-record bangbang a kipholak dek a nak zumhuai di dan. Ken ka thugen dek hiai a lem toh i chan kap hiai. Pathian in maw na life, na hinkhua, na pian apan na sih tan a movie a nei di, a picture a nei di. Etsakna din angkawm kha ngei bang ham leh na angkawm lai kong dawk leh. Huai zah suah ta mai aw, kei leh kei ka kipailut mai di. Pathian in nei hi maw kei tel. Huaiziakin hiai hi zahlakna thupi tak mai. Kikhenna mul kimuai tak, gingtu leh ginglou mi. Maban a tung ngeingei dia, tung dia hi, chih Pathian in a taktak a taklang ahih ziakin Johan a musak a, hiai thute sim a, za a, ana hinpih a zuite mi hampha hi, a ziak hiaite tunna di leh nai ta hi chi. Mi teng hong ding di. Hiai teng banah en dia leh. Kuapeuh hinna laibu a kigelh a muh louh tuh meidil a pailut in om ta. Tua hi na Hades a om uh, piangthak lou i chihte. Hiai Hades a om uh. Chin tangtawn meidil a pailut in om ta. Mi khat in chiamnuih a gen chin. Meidil leh maw sa lou nawnlou di chi uh ve, a meisel tomte kin a zak un chin. Chi zatzat vial leh a dawngtupa dawnna nal ka sak na. Lawm, meidil a meisel ngailou di nang kuang di nei voi. Na ti di leh gawnmun i chih maw. Setan a dia Pathian in a bawl. A na lua chih omlou, a lek lua chih omlou, himhim gawnna dia a koih ahi a, himahleh huai Setan a dia kibawl himahleh amah zuitu, amah support tu ding toh Pathian in lua gawt khawm ding. Mihingte hamphat dan uh neuchik ana ngaihtuah thak dia leh. Van angelte, Lucifer i chih, ahihkeileh angel dang amah support te, van ah hong khial kha ua, himahleh Pathian chance a pe kei a. Mihingte i khial a, himahleh chance hon piak ziakin Toupa min i phat uhi. Van angelte sak theihlouh la, den chia kinei taktak di. I hamphat khiak dan van angelte leh khia lua leh chance kipe lou. Gawt di in zui hi mai. Hileh mihingte'n khelhna i nei a leh Toupa'n chance hon pia. Huai chance kha khahsuah khak lauhuai lou tel. Ziakin Toupa ka kipak, mi hampha ka hi. Na hotdamna thu toh hon ve in gen zel mai in Toupa. Na hon lah nopna hon lak inla, na hon sinsak nopna hon sinsak inla. Khelhna leh kei kimu zou lou ka ziakin na thu tungtawn in hon kimusak in. Chi Pathian lak a i kilatna hi leh uthuai sa ka hi. Hiai teng banah, a leitung vai leh neuchik en zual leng leitung i kinaksak khol lou mahmah. Khovel kisa khol ta ahi. Jesu hong paina di. En a hiai a dik nawn kei di kon lakna sawt a, recent earthquakes last 8 to 30 days kon chi, hiai chu ka lakna sawt chiang ta dik nawn kei di. A latest ahi kei. Hileh en de leh hiai a. A chiang zaw in en hia. Tua i omna uh kha hiai lak vel khong Delhi lak khong kha earthquake zone hi kha lou kichi zezen ahi lele. Zin ling thou. Hileh en ve tua i tenna Manipur ei omna hiai North East bang chu maw earthquake zone. Tua internet khong a Google khong a en thak leu chin. Type la en leu chin maw a nuai lam tua Manipur i tenna kha se san zingzing. Nikum January ni 7 a ni 4 hiam a zin hong ling pen. Nikum a. Hat mahmah ve, tua Manipur bang. I Kabuite khua khat a tung ahi a. Khatvei ka om un a va en ka hi ua. Khang mai. Huai kha a nuai lam kilometer 10 a thuk suk a zin ling pen tua. Khang mai in Manipur bang chu. Sawi ling ahi. 7 point, chepten a magnitude 7 point something a hat. Hi tak a Nepal a zin ling toh a hat dan kibang hileh Manipur a pen a tom zawk ziakin thil a poi kei chih thu. Ahihleh en himhim leu chin. Tua ei tenna Delhi khong a om kha te leh zi earthquake zone hi kha lou, chia lungmuan theih tuan lou ve, a sawi tupa'n sawi leh hi lel tak. Ken zin ling ka lau dan. A sawi tupa kimu lou sawi kisawi mai. Ka lau penpen te lak a khat ahi zin ling kichi. Zin ling lau lou lem ken te khatvei innkuan camp nei, chialpi nei. A upa awlmoh deuh hi maw. Ni Khominthang lak a. A upa awlmoh deuh amah zu dawn den, buai den, kitom den. Ai awlmoh ziak a family dang tengteng leh kisam khawm innkuan chialpi nei kei thu bang. Hong chiak chiak hi maw. Ai te khang ka theihsa. Hiaite khong huai pek a neu lai leh zaksa. Theihsa hi. Hiaite khong hoihtakin ngai leh chin a tute khong ko. Huchi chi lai lai thong bit in chin zin hong ling hi ko. Hat sim a. Lau thou e. Ka mak kina kina hong khum bo. Ngai kha lai thakhat hong va. Deuh tupa, hoih deuh deuh non gen tai no. Ama hoih gen lou ka diam. Tupa hoih taktak in non gen tai no. Man lou tel e. Ama a dia khet buk khat hong hi zenzen a kipahhuai lou tel. Huai nung amah leh thupukna la. Tu tan a hoih tou a chi vang leh kum khat bang pai di nawn ta. Phathuai mahmah. Ngai leh ka gen nop i tenna, i Manipur i chih khong kha, huai chia North East pumpi chih khong hiai kha a lampi earthquake zone zin ling in a tot khakna gam ahih ziakin, u thun nun a Japan a zin ling, huai chia zin ling a hat, huaite sa hat zaw in a nuai thei gige. Ziakin Pathian in tungsak leh chu tung hi mai. Nou hiai a na om lai in na innkuanpih, na sanggamte uh, na u na naute uh, zin ling ziak a leh buai zak kai chih om thei gige hi mai. Huaiziak zin ling hat tak hong ling a, sihna na tuak hia, ahihkeileh rapture hong tung hia, ahihkeileh accident in na si hia, ahihkeileh thakhat thu a damlou khol leh lou, sihna na tung a tung thei gige hi lai in a, na kiman ta hia chih hi kon dot. Huai zoh chiang in kha volcano om theihna munte ahi. Volcano om theihna mun hi gige ahi te. Banah, Japan a zin ling in lampi chituk a susia hia. Building in khong tua dan a chim. Zin hong lin taktak leh inn leh lou khong deih in a bei deuhdeuh. A inn hoih a, building in tata lauhuai zomah. Chih dan hi zomah. Huaiziak a leitung vai hi ka kikhitna dan khat a om a, ka kikhitna dan ka chih. Inn leh lou chu ka deih tham a, hilele building in e a hoih e chihte khong leh deih lou tha suak deuhdeuh hi. Pathian thangpaihna tun ni chiang a, a chiamsa a, zin ling dei chih a gen ngoihngoih ziak a sukchim di theihsa, tangsang tuam tengteng leh tum ni chiang a zaw innte pang zou lou di theihsa hi maw. Huaiziakin khovel vai chi lawmlawm a lunghihmohna di om kei, i hotdamna lunghihmoh leh hi pen mai. Hiaite kha a gari khong uh chituk a suksiat ahi a. Japan a zin ling. Huan a sahkhua zalenna toh kisai bang leh, takin a leitung Jesu hong paina di a nai tak dan a chianna hi mai, sahkhua vai a zalen dan uh. Leviticus a Lot hun lai toh kibang, hiai kigelh e Leviticus a bung 20-na tang 13 ah, mi'n numei a luppih bang a pasal a luppih leh thil kihhuai mahmah ahi a, hihlup ngeingei ding ahi uh, a sisan moh uh a tung uah a om ding. Pasal leh pasal kiteng kingai chih khong maw. Supreme Court in lemsa, gamdang teng in lemsa, chi leh leh Bible in lemsa ngeilou himhim. Lamka nung pasal leh pasal kingai khat bei, a nih ua a counseling dia pai kha ngeng nguk ui. Kei leh ngap thou di, bangchia pasal leh pasal na kingai ti lui ta. Ka chih leh khat pan, Pa Thang, Bible in ki-it un chi ven, ka kibatpih ka it leh hoih mai lou di. Ka biology uh ahi hon chi nuam dan veve maw. Tua i homo ahihkeileh i gay i chihte a sual lam huai mai ve. Pasal khat in kei kibatpih, ka kibatpih louh numei khat ka ngaihsak, ka kibatpih ka ngaih pen Pathian deih zaw di i chi dan. Huan leh Supreme Court in lem a sa a, numei leh numei, pasal leh pasal kingai chih khong. Tunung chiah ka gintak kon gen mawk deh. I gam ah leh hiai thu hong kithehzak di in YPA te'n kha hon gen khawm dun. Saptuam khawmpi a upate'n hon gen khawm lailai nawn ding ing tai ve. Pasal leh pasal kingai chih khong khovel leh lem a sak hi ta ve. Thing lou kei ni. En leh lemsa mai ni. Tulai toh ki adjust ni khong kichi gawpgawp din. Khenkhat bang ha hong ha pan lai dui chu a deih lam a. I khovel in hon pha tou di, tua leh hon pha hi ta. Huchi lai Laisiangthou in chu maw, mi'n numei a luppih bang a pasal mah in pasal luppih leh hihlup di si ta ka hi. A sisan moh a tung a tung di chi lai dan. Khovel pumpi in lemsa leh leh i Bible in lem a sak masiah chu maw, khelhna hi thouthou chihna. Ena hiai, pasal leh pasal kiteng, biakin zang uh pastor chih dan deuh khat in gawm zom a. Pastor leh chi ut lou a, pastor chih dan deuh ka chi. Pasal leh pasal gawm chu pastor leh chi ut lou kei. Zah la, zah tang na koih lou mi ven ve hiai tegel nupa, hiai tegel nupa. Khawk thei thou. Manipur a kitengte leh a lim lak ka nei a, ka computer ka koih a, kon koih kha kei kei a. Pasal leh pasal kiteng. Tua chu kikhen nawn ta, chia kikhen mah lou leh bang bawl di la. Pasal leh pasal kiteng, kikawi kawi mai di kei ngal leh. A di dan omlou hi vo. En ve hiaite kua pen a pasal, kua pen a zi dan a zang ua chih chu ka thei kei. Singngat leh Lamka kikal a tua, i tu chu khua om nawn kei a, Zezaw kichi khua khat om in chin. Huai a numei leh numei kiteng om uh, a mi leh ka mu uh ve ken lamsak a teng uh. Ngal ka sak mahmah hiai dam, Mata dam a kibawl lai a, a pasal chih dan deuh pen va kilawh sek. Kha khat a va giah leh gai. A pasal pen gai, nal ka sak na. Ngai leh, kha khat a nasepna mun a va giah leh, pasal hon khong toh kia khawm sek a chia gai in chin kikhen uh chih dan e pasal pen gai. Numei leh numei kiteng uh hi chiang a, nal sa lou tel kei. Ngai leh, en leh khovel in zahlakna koih lou himhim mai tua USA President pa, Trump bang leh. A deih lou a, a tangkoupih chihte, tua dante support te khong leh hi ve maw zomai na. Khovel chu tua dan hi mai. Pathian program kha against himhim dia leitung kisa hi ta. Huaiziakin a, hiai teng ban a en leu chin. Laisiangthou in a gen tua UID chih khong, top up, recharge, credit, debit i chihte hiaite tengteng khong mah leh en aw Laisiangthou a. Hiaite chu number 666 ka chi kei na. A tal ua hiam, a khut ua hiam, chiamtehna pia kilawm dia. Huai chiamtehna chu 666 ahi di. Chiang a gen i chin ken nidang a. Guk, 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 chi khong kigelh lemlum di ka sak. Ta computer technology na khantou lou mahmah in chin. Ta chu khenkhat in a langtang in hiai dan a gi tua. En leu chin hiai kha satanic number. Hiai a zum teng na sim uleh guk pha gei di, a lai a a ka teng na sim uleh guk pha di, a lai a vang tiptep teng na sim uleh guk. 666 tang a zat uh hi ta. En a number mahmah kigelh khe lemlum di sa leh tunung chu gelh leh kigelh thei mai thei. Hiaite khong zang. Huai chia i gam a problem ka sak mahmah khat, khat leh nih hiai a. Huai dan a zang lou leh na om khak ua. Na na hih khak tak uleh chu hihsa chu Pathian kiang ngaihdam ngen unla. Huai nung chu tattoo chih khong gelh lou hoih pen. A ziak chu Deuteronomy, Leviticus khong a gen chin, na taksa uh kei a ahi kibawl lamdang kei un chi Pathian. Chiang a chiang a ka theih khat kon gen dia. Dorcas Veng a GBC warden a ka om lai in a, numei khat kau in a kei om a. Thumsakna nei dia vau. Bible tawi nga luzang a koih in ka thum leh hong zai. Pha, chia, kei leh ka zi tonpih nga, ka seppihte toh Suresh naupa John Singh te nupa tonpih. Ei chauh a nuam lou ka sak ziak in. Ahihleh dak 9 bang ging ta ka va pai ding hoih ta hi, chia ka pai dek leh gate ka tun a pha nawn. A chalang mahmah ei ve a kei pen. Pa Thang, hong buai thak di ka bang, hong lut thak di bang chia lut. Nang hon khem vial di maw. Chin, ka lawmpa a khia len sak. Ka lawinu toh tua ka lawmpa zi pen a hong tegel len sak. Ken Bible a lut ni pai thumna nei. Na bawl peih tantan bawl aw, kou leh thumna nei ding, kou nang sang a hat zaw Jesu sam. Thumna kon neih leh, ka pawt di, ka pawt di, ka pawt di. Kin deuh pawt aw. Pawt. Ahihleh koi mun na tung? Tedim Road, Dorcas Hall kong ka tung suk ta. Hon dawng dawng hi. A kei tu pasal hi chin, huai a aw an dawng. Huai a, tua koi mun ka chih leh Kanan veng tung suk ta. Tun koi ah, ka pute veranda. Na inn uh pai ve, bangziak na pute na hoh, ka chi. Ka chia ka dot nawn leh kei ka pute na lai sim a. Hon dawng ziahziah. Bangziak a hiai nu na kei? Tangvalpa hon tu ziak. Chia numei a hia kei pen. Ka tangvalpa hon tu ziak. Kidong khe zou hi den. Huai nung, a kei nawn kei, buai nawn kei a. A hong phat lak a. Tua a kau hon kei pen, koi a lut, koi a pawt zel, na feel thei a ka chih leh. Ka hiai mun a lut a, a pawt leh a pawt. Hiai mun ka et chiang leh tattoo leh hong gelh. A tattoo tengteng chu Setan banzat leh ka chi het kei a. Setan in zat a nei ahi. Poi mahmah. Huai zoh chiang hiai chu khum sese lou ka deih ziakin a kon gen nawn dia. Tua, amau leh a innsung a thil tung mai ziakin za sawn leh leh chu za dah kei na di uh. I tua, ZRA president pa, ka pa Thanglian pa. Tate leh hong buai ve mai pawlkhat. Buai hi mai, kei leh thumna nei dia, nei thum leh hong sam. Va hoh. A bek ka hoh, a nang a, kei GBC student te 10 hiam tonpih, a ziak a buai chiang a kha, kha hong kipan khat buai, buai chiang, lang a lang a buaipih ngai. Kou huai saptuam khat a huai a, Dorcas veng a ka om ziak a, hong sam ding ka ning ta. GBC student te 10 khong tonpih, hong chih leh, tua a ka va pa, i khat pen ta kei hiam tu. Banyan chauh sim. Hiai mun a, Scorpio lem khat tattoo a leh. Sanggamnu ama tu. Hiai nan chi, Pa Thang hon houpih aw, hon houpih chiang su buai lou. Kei leh houpih. Chia tam chik kihou lou ka kisak kal ua. Sanggamnu hong ding tawn chin na ban a na gelh kei ahi ve chiang kikou kei maw. Kei ahi ve. Hong kisual, kisual chih ka kikhoih kha lou. A numei in zou lou in tu. Chiang thumsakna khong nei chiang dai ni. Ka gen nop tak. Ngai leh hiai, i tattoo lem i chih khongte, Setan leh vanzat a na zang taktak hi. Huaiziak a hoih khollou mah hi. Huaiziak a min tua a khut a taluah chih khong a nung khong uah gelh nei un chin huaite pansan a. Khenkhat bang chu gelh kawmkawm huisam uh. Khenkhat in ahihleh, a ziak a san leh theilou mawk gelh kha leh chu om thamtham di. Setan in a zang vek ka chi kei a, vanzat a nei. Huaiziakin a, hichi dante hong om di ahi chih Laisiangthou in a gensa ahihziakin hun nanung lam ah hong tung di chi'n a gensate tungtou deuhdeuh ta ahihziakin hun nanung pen mah zaw kiding hi lou. Bangtan khovel hoih dia chih zaw gen ngam khang hilele hun nanung ahi unaute. Huaiziakin a ready sa, a mansa om di. Huai zoh chiang Setan biakna hong uang di chih khong leh Bible in a gensa vek a kha. Mi non be di uh, Setan a be di uh chih khong. Amah be utloute Setan in a that thei di chih khong leh. Setan biakna toh kisai bang. A biak dan uh chu ka va thei kei na. I class 9 sim, a school kon gen se kei di. Za sawn leh thei pah chet ve ziakin ka inn uang nai a thumsakna nei in a nu toh. Houpih kawm a a khut ka et leh. A tak i a thi maw. Bangchi dan in a khut. A thak blade a ka a thi. Bang a chi a. I Setan bia ung a maw. Sisan a nong kithoih uleh na deih deuh kon pe di chi a. Chi sisan a ka kithoih uh chi. A zan ta ka kithoih chi a khut blade a at kei mai numei khat. Mai kha ken leh houpih nga tawp a. Unaunu Muani, tua Lainat Ministry. Hong tu, nu kiang a numei ahihziakin ka refer a, ana houpih nawn a buaina hiai deuh chi. I ka pe sawn a amau kihou a tu chu hoih ta chi. A langtang a a bia leh. Khatvei bang. Huaite chu a kham ziak uh, Dorcas veng a thugen. Dak 9 lak vel a singpi khon dawn piu pai ka tai suk leh. Nu lam ka han mual a pasal li hiam na ding nei nei. Kai ua, kai ua, kai ua. Bang kai a mai zen ua chi ka vai leh khapi kai. Dendrite kham. Khapi a kai chia, khapi in zui dan a mu chin kai o, kai o, kai o. Bang hi ue ka chih leh. Chiang nui ui ban pawk. Kai khe zou dekdek ta uh hia. Mi khapi a hoh ei ngal ve, nou na kai thou a ka chih leh. Za nuam pha lou hi. Ya chu baihlam thou maw, mi a hoh leh en kai ziau lel. Chet dan tuamtuam. Ngai leh kon gen nop tua i pakhat Zenhang lam ka BYF camp ka zat un leh. Pasal khat tua dan ling theutheu zen mai, Jesu hon dam pan san dek a. A ziak Setan na bette lak a tel in chin. Kou sisan kou kithoih ung a. Ai chiang na taksa kon pe zel maw chi leh. Hi, chia kithoih khit chiang a chu kholak bang zingkal bel doi vak leh. 100 mi suk kiat chi khong, 200 chi khong, kimu zel in i kham thei man di, kitou del thei chi dan hi. Mi tu vai sak a diam ka thei kei a. Leh huai Jesu hon dam pan san dek in ling theutheu mai, a kol tu pa leh chu khoih. A ling theutheu a khawk lou zel na maw mai leh tawp in Jesu hon dam pan in a sang kha thei. Ang pa mahmah. Zen i gam tua dan khong e, Setan biakna leh uang deuhdeuh di chi khong. Chia uang deuhdeuh mah ahi a. Setan nasep leh hong khawk lou tel i gam a. Christian gam kichi a, i chi dan khong. Uang ka sa mahmah. Kei leh ka mit a ka muh ka thil tuah khakte chauh kon gen ahi, a dang chu gen ngam lou ka hi. Mi gen sawm a tak lem thei, zuau lem thei ziakin. Huai ziakin a ngai leh, hiaite khong om di ahi, hun nanung lam a. Laisiangthou na gen sai chiang a chu maw, hun nanung mah hi, chi chiang sai leng ok. Hiai teng ban a en nawn leu chin tua na omna, hiai kha hun paisa. Hon zou dek ka hi. Thukhun lui hun paisa hiai leh tua na omna kha saptuam hun ahi a. Hehpihna hun a kichi a, thupukna hun a kichi a, hi leh unaute kikhel thei ahi. Bangteng hileh, ngai leh, bangteng hileh leh, khelhna chi tampi na bawl inla, ngaihdam zoh nawnlouh di khopin na kikoih phiat lechin leh, na omna mun hehpihna hun a om lai na hih ziakin, ngaihdamna chance na neih theih lai ziakin Toupa min i phat uhi. Na maban a rapture tung di. Rapture i kei vang lak leh sihna. Huai ziakin a, na deih zawk tel theihna hun Pathian in chance hon pia tu bang hun ahi a. Romte bung 13na kigelh. Ihmut khanlawh hun ta, mial thilhihte pai un, vak thuamin i kithuam di uh. Huk taka om hun ahi nawn kei a, zu dawn buai leh khamtheih vai buai hun ahi nawn kei, zingkhua a vak dek ta. Laisiangthou in gen. Kisik un, vangam a nai ta, huan a ihmut khanlawh hun mahmah ta hi, zingkhua vak pen mah ta di ahi. Laisiangthou in a gen hiai, a picture khat kon lak di a, huai chu hou a hou khat ahi, sapte khat in a biakin a thu a gen a, a sound om diam om kei diam thu tuam, huai sound chu poimoh pen in ngaihtuah kei mai ni. A picture i muh leh, a kiplay thei diam ka thei kei a. Chin na ngaihtuah ua leh. Tu kha sunga rapture hong tung thei ahi. Tu kal sunga rapture hong tung thei ahi. Tuni a rapture hong tung thei chih hon gen a, kikhawm tampite mah rapture tung thei ahi chih hon gen lai takin, thakhat in rapture hong tung a. Kikhawm tampite laka piangthak teng langmang hiau in a om a, piangthak lou teng nutsiat in a om. Ei, na en di leh. A thugen pen a sound pawt theilou, huai ka bul sawn ziak hi. Tena a thugen lai in rapture hong tung a. Tampi kikhawmte laka piangthak teng chu langmang hiau in a om a, piangthak lou teng hiai dan a om. Hiai zaw chin thou ahi. A shooting lel uh ahihleh a taktak a leitung a khatvei tung di. Tuzan tung leh bang na chi di? Na kiman hia? Hon suk patauh sawm ka hi kei a, thudik gen hi. A taktak om ahi, huaiziakin ngaihtuahna nei thei. Pathian in ngaihtuahna a kiching tak hon pia, thupukna bawl thei ding a, a dik a diklou khenkak thei ding a, sia leh pha deihna chiang tak hon piak lai in, hiai thudik om. Bang diakin huai pom lou di, bang diakin huai sang lou di, chi thei din lungsim kiman leng uthuai sa ka hi. Huai dingin a, tuzan hun i zang dia, Laisiangthou sim di kon pe zek dia. Ka chia, tuzan hun zou di. I na gelh un la. Khatna, Genesis bung 3na, tang 1 apan a tawp tan, no? Genesis bung 3, bung 1, bung 2 sim ngai lou. Bung 3 tang 1 apan a tawp tan hon sim di ua. Romte bung 5 tang 12na. Rom bung 5 tang 12 hon sim un la. Huai zoh chiangin a, zing chalen pe u lai di ka zen hiai. Psalm 51, Psalm 51, tang 1 akipan in a, tang 9 tan. Sam na sim chiang un a, David kisikna hi'n chin. Ka chih thumal bangzah na mu himhim hiam tang 9 tan a, hon sim di aw. Na chih toh ka. KA ka, NA na chih thumal bangzah na mu hiam chih leh chiamteh himhim tu tang 9 tan a. Hiai teng tuzan a i thugen ahi, Toupa'n a thu i gen khiaksate tengteng nasem din vual hon zawl ta hen. I ding tou dia thumna ka hon nei di aw. Toupa, ka hun seh bang uh kou bawl theih hi kei mahleh Toupa, na hon pompih, huan a hotdamna thugen na lunglutna hi mah bangin, khat leh maih louin, tuni zing a non patpih tu tan a, a li veina tan a non zohpih ta. Ka lak uah leh thu na gen chih ka theih man na tungah kipahthu ka hon gen ahi. Campers te lungsim ngaihtuahna leh thu na gen a, kuakua leh Toupa lunglut tak in na hon houpih chih ka theih manin, ka lak uah na na sem a, na kha kithuahpihna ka tang uh chih mit a ka muh theih ziak un Toupa ka kipak lua mahmah, na tung kipahthu ka hon gen uh ahi. A lunglut mai hilou a Toupa, a taktak a huai Toupa kha nasepna tang a Jesu Khrist a hotdamna muchian thei dingin hong lawng, hong khoih, hong veh zom lai in chi'n ka hon chial uh ahi. Na thu ka gente uh Toupa kisuk patauhna ahi kei a, kilauhsakna thu ahi kei a, thudik om ahi, tunung chiah hiaite tung di ahi. Himahleh hiaite a pelh theihna Jesu Khrist tungtawn hon bawlsak na hi chih kikawkmuh ut a hiaite gen ka hi ua. Haksatna hong tung di ka gen ua, ahihkeileh buaina hong tung di ka gen ua, na thangpaihna hong tung di ka gen ua. Hileh Toupa nang a solution na neih ziakin na tungah kipahthu ka hon gen uh ahi. Leitung vai a haksatna tuamtuam ka tuak ua, lungkham mangbatna ka tuah chiang a solve theihna di khat leh omlou, huchia mangthang mai ka hih lai in, na hotdamna thu toh kisai bangchituk tengin Toupa patau om in, bangchituk tengin khial mahleh ung Toupa huai apan suahtak theihna na bawl ziakin ka kipak uh ahi. Toupa tuzan hiai tan a hun ka zou dek uh hileh, na thu ka gen khiaksate uh, huan a den chiah ka sim lai dite uh tungtawnin na aw hon zasak lai in chi'n kong thum uh ahi. Zing chiang khelhna thu sutna zang dek ka hih man un, mi khial chinglou, pomtak hilou ka hihdan hon kimuchiansak inla, ka natna uh Toupa hon kimuchiansak inla, huai natna ka muh ua, ka chinlahna uh ka muh chiang Toupa, ka chin theihna dia Jesu om pen, ka sansiam theihna di'n na houpihna hon za zomsak in chi'n kong thum uh ahi. Campers te dam theihna a kibang vek kei a, hatlou om, hat deuh om, a dam theilou om, dam thei zaw deuh leh om, himahleh Toupa ka taksap bangbang uh toh Toupa hon veh din kong thum uh ahi. Den mah chiang a Toupa nek di tak di leh mansa in om ka gingta uh, ka nek ka dawn dite leh Toupa hon hihsiangthou sak in chi'n na khut ah kon lan uh ahi. A hatloute adia leh hatna hi a, huan a Toupa dam theiloute adia leh damna hi a, sung leh lai a ding a damna panpihtu na thu ka ngaihna ding ua hon huhtui din vual hon zawlsak din a thakin ka hon lan uh ahi. Thupina pahtawina nang hon pia in, hon it a na hon tatna ka hondampa uh Jesu Khrist min in ka hon thum uhi. Amen. Hiai tengin hun zou ni aw. Puan di om.